dab neeg dab txaus rhiab thiab txaus ntshai nyob li ntawm kuv ko los. Nyob zoo thiab kuj zoo siab rau nej tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg. Tsoom me mloog peb sawv daws tib si ua ke dua thiab hnub no peb rov qab los sib cog piav ntuj nrag laus lub neej qub qab ua dhau los mus tsis ntev. Muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no, koj tuaj mloog lawm thov muab suav tias ntuj sab sib huam, pob ntseg hnov xwb qhov muag tsis pom, es txawm muaj tiag thiab muaj dab los thov lauj zias koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis tshaj plaws nrog kuv sib cog mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus seb ho txaus rhiab txaus ntshai npaum li twg. Tiam sis mas ua ntej tshaj plaws thov zam txim mus rau cov tswv los puas cov neeg uas yuav hais nyob rau hauv no, es txawm koj txheeb koj ze, koj kwv koj tij, koj niam koj txiv los puas tias koj viv koj ncaus li cas los thov zam txim thiab txhob muab suav ua nuj ua nqis rau kuv koj loos nawb. Ib tug tij laug nws kuj hais tuaj hais tias, dhau los tsis ntev no xwb thaj tsam ntshe li ntawm kaum ntau lub xyoo lawm thiab, kuv thiab kuv poj niam wb. Thaum no kuv poj niam wb ntshe muaj thaj tsam li ntawm twb 40 ntau xyoo lawm. Wb tus tub hlob twb yuav tiav hluas nraug tab sis mas kawm ntawv kev deb los mus rau tus ntxhais los kuj twb muaj li ntawm 11 12 xyoos kuj tseem me tsis tau paub tab pes tsawg. Ces kuv thiab kuv poj niam wb mas wb niam pog txiv yawg los tuag tag lawm na, los mus rau niam tais yawm txiv los yeej tuag tag lawm. Tab sis mas kuv poj niam muaj ib tug txiv ntxawm uas yog yawm txiv tus kwv kiag ntag. Thaum no mas ntshe muaj hnub nyoog li ntawm twb 50 ntau xyoo yuav mus rau 60 xyoo lawm os. Nws quaj quaj nees heev li lauj, ho haus yeeb ho haus tshuaj, tsis ua liaj tsis ua teb os. Tsuas pom taij poj niam nyiaj xawb xuav coj mus haus yeeb haus tshuaj xwb, thaum twg poj niam tsis kam ces ntsuj npam tas las nyag npuaj teg ntaus taw, ntsawm lauj kaub tais diav hauv vaj hauv tsev muaj dab tsi zoo muag ces loj xov sau qav twg qav tais qhov twg muaj nqis ces sau coj mus muag tag lawm xwb lauj. Ces nruab hnub ces pw ib hnub ib hnub ib hnub tus yuag yuag tav tawm tag li lauj. Thaum twg tau yeeb haus ces hmo ntuj ces phom ib hmo ib hmo mas lub ntuj kaj mas mam li pw lawm xwb na. Ces nws tus poj niam los dhuav nws heev lawm thiab nws yeej muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab lawm tab sis mas tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los lawv yeej tsis nyiam nws li lawm. Ces los rau lub sij hawm no ces nws niag poj niam txawm tsis yuav nws lawm lauj, txawm muab nws nrauj lawm lauj. Ces lawv yeej txom txom nyem xwb, nws cov tub nyab los tsis kam yuav nws, los mus rau nws cov ntxhais vauv los tsis kam yuav nws ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub nyob rau ntawm uas peb mus rau ntawm peb tus txiv ntxawm lawm no mas caij tsheb yog 2 xuab moos na, ua cas nyob nyob muaj ib hnub cia li tuaj tshwm plaws. Ces kuv thiab kuv poj niam wb nyob hauv tsev ces txawm hais kuv poj niam tias, Ub Maiv, npaum nej nyob tsev xwb los? Tib tug qhov ncauj zij dav plhws tes plhws taw, zoo kuv mob ib ce ho ntsab hi hi hwv hwv ntag lauj. Ces kuv poj niam wb txawm hu tias, Tuaj los txiv ntxawm no ces nws txawm tias, Tuaj, yuav mus dab tsi? Tuaj me ntsis hauj lwm no xwb, nej puas tshuav mov lawm? Tshuav kawg, tshaib plab lawm, rau qhov hmo no los tshaib kuv plab lawm. Twb ib hnub ib hmos no tsis tau noj ib lub mov li, tshaib plab ces rau ib qho mov kuv noj. No mas cov neeg haus nees mas yeej zaum tsis tsum li na, zaum mas zoo nkaus li mob ne, ib ce los puas cas mas ntsub ib a a tes taw mas lem caj lem cees xwb ces kuv txawm tias, Txiv ntxawm, es koj mus dab tsi los koj ho tsis tau noj mov na? Kuv mus me ntsis hauj lwm xwb, kuv mus tsib me ntsis nyiaj tab sis mas lawv tsis nyob lawm ces kuv yog khwv tshaj plaws kiag li vauv. Kuv tias, Es lawv tshuav koj nyiaj los? Muaj ib co Hmoob nyob rau ntawm lub zos tom ntej lub tod na, ces ib thooj ntawd tshuav kuv nyiaj twb tau rau lub xyoo no lawm nws tsis tau them kuv li. Ces koj niam ntxawm muab kuv nrauj tag lawm ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tuaj tsib qho nyiaj ntawd no tab sis mas nws tsis kam rau kuv li thiab ces tshaib plab kawg nkaus li. Los seb neb puas tshuav mov, tshuav mov no ces muab qho mov noj. No ces kuv poj niam wb txawm rau mov rau kuj tsis muaj nqaij dab tsi thiab, tsuas kib tau ob lub qe rau ces nws noj tsuag tsuag tag nrho. Cov niag neeg haus nees no mas noj mov ntau ntau heev li no, noj mov qab los tshaj plaws tab sis mas nws tsis rog li os. Rau qhov nws noj ib pluas mas tu lawm ib pluas, ib zaug mas xam lawm ib zaug xwb na, ces xa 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 ib tais niag mov rau hauv mas yog tias kuv poj niam peb noj mas ntshe twb txaus li ntawd peb leeg noj, tab sis txiv ntxawm no xa tib leeg du lug tais kib peb leeg xwb ntag lauj. Noj mov tas nrho ces txawm yaug kiag qhov ncauj ces, Sab rau hauv lawm ces kuv thov so ib pliag tso es seb neb puas mus dab tsi. Kuv txawm tias, Txiv ntxawm, tsis mus dab tsi os. Yog tias nej tsis mus dab tsi no los kuj xij, mus lawm no los kuv so ib pliag kuv mam li mus. Wb tias, Kav tsij so. No ces txawm ncaj qha mus rau tim wb lub txaj qhua ces pw kiag tid lawm ntag na. Thaum no tav tau ntshe li ntawm 3 moos yuav tsaus ntuj ces nws pw pw twb ib tag hmo tav tau ntshe li ntawm yog 11 moos 12 moos ntawd. Wb twb noj hmo, wb tsa nws noj hmo ces nws tsis kam noj, nws tias nws sab sab nws tsaug zog lawm no ces wb noj hmo tag wb twb mus pw txog ib nyuag tag hmo lawm. Ces txawm sawv los lauj, cas khob khob qhov rooj, wb yeej muaj rooj pais tab sis khob khob qhov rooj ces kuv poj niam txawm sawv tsees mus ntag lauj. Sawv tsees mus ces nws txawm sawv tib tug plaub hau ntxov txoog ntawm qhov cub ntag lauj. Thaum no ho tsis tau muaj fais fab nyob peb lub zos mas fais fab yeej tuaj qeeb qeeb puag tom qab no twb xyoo 2015 no fais fab mam li tuaj txog. Ces nws txawm sawv tib tug ntxhov hauv txus dub nciab ntawd, kuv poj niam txawm kab loo teeb rau cas tus ceb muaj zees dej ncauj zij tag ntawd. Txawm kuv poj niam tias, Maiv, kuv yuav mus lawm es neb puas tshuav nyiaj? Ces kuv poj niam txawm tias, Ub txiv ntxawm, es twb tsaus ntuj tsam no koj tseem yuav mus qhov twg? Kuv yuav mus rau tod, kuv yuav mus tod, tsam no tus neeg tod tej zaum nws tshuav kuv nqi ces nws los tsev lawm, pas tas kuv mus mas nws cia li khiav lawm xwb ces kuv yuav mus rau tom nws kuv mus tsib nyiaj tod. Es tias neb tshuav nyiaj no ces neb muab qho nyiaj rau kuv tso, tag kis kuv mus tsib tau no ces kuv mam nqa los rau neb. Kuv poj niam txawm tias, Ab txiv ntxawm, twb lig lawm, ces tag kis mam li mus los pob, tsam no los koj mus es yuav mus li cas? Tsis ua li cas, kuv mus ko taw xwb ib pliag xwb txog lawm, tsam ib ntsis nws khiav lawm thiab, yog neb tshuav nyiaj ces muab qho kuv. No ces kuv poj niam txawm los tsa kuv ces kuv txawm sawv mus na, mus zaum tib tug dej ncauj zij nkig mas zaum niag qe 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 mas ntiv tes ntiv taw xyab thaum no mas ntshe nws huam nees lawm ntag lauj. Ces kuv txawm tias, Txiv ntxawm, es koj yuav mus li cas li cas no? Ces nws txawm piav ub piav no ces yeej zaum tsis tswm chaw li na, ces txawm muab tau 100 txhiab uas nyiaj kib ntawd rau uas tus txiv ntxawm no ces txawm tawm lawm na, maub lawm li tiag. Ces mus tau kiag peb hnub xwb ua cas sawv ntxov tseem nyuam qhuav pom kev dawb pes vog xwb, txawm sim dig dawg rov qab los tshwm plaws lawm ntag, plaub hau ntxhov txus xwb ces, Neb twb sawv lawm los? Sawv lawm. Txiv ntxawm, koj los txog lawm los? Ua cas koj mus li cas li cas ob peb hnub no tsis pom koj lawm? Kuv mus tsib nyiaj ces pheej tsis tau nyiaj los kuv pheej tos nws tos nws xwb. Kuv tias, Tau lawm los? Tau lawm. No ces txawm rov qab muab kiag 100 txhiab ntawd rau kuv poj niam tias, Maiv, qhov nyiaj hnub ib kuv txais ntawm neb rov qab muab rau neb. Daim nyiaj tshiab tshiab thiab. Ces kuv poj niam tias, Txiv ntxawm, tsis yuav, muab rau koj siv xwb. Kav tsij khaws, kav tsij khaws. Ces cev kiag rau kuv poj niam ces nws cia li tias, Tshaib plab lawm puas muaj mov noj? Kuv tau noj mov ib hnub no thiab ib hmo no tshaib plab kawg nkaus li, tsis tau tu dab ntub li thiab, nrhiav qhov mov kuv noj seb. Ces yeej tsis muaj mov dab tsi li ces kuv poj niam mam li ua tsuj tsuaj mov. Thaum no mas nws txawm ncaj qha mus pw lawm na, ces nws tias, Es kuv pw tsaug zog lawm, neb ua tau mov tsa kuv sawv los noj mov, tshaib plab heev lawm os. Ces nws txawm mus pw tim txhab qhua lawm. Peb tsuj tsuaj tau mov tshais kiag xwb ces tsa nws los noj tsuj tsuaj, nri nrab nri nrab nri nrab mas noj tsis paub zam diav leej twg li, noj tsis paub txuag zaub txuag mov li. Koj txawm zaub tsawg me ntsis los nws yeej tsis txuag li mas hauv nees mas noj mov loj loj ntau ntau ces noj tsuj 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 tag nrho xwb ces, Wb tsaug zog heev lawm, ib ntsis nej mus teb mus dab tsi no nej mus nej, kuv pw ib chim kuv mam mus kuv no. Rau tim txaj lawm lauj. Hnub no peb mus teb ib hnub los txog tsaus ntuj zuag, nws tseem pw tim txaj qhuas qaj quaj nyo ntag li, tig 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 mas nraub qaum lo lev tag, txaij ua hniav lev tas li. Ces peb noj hmo ces tsa nws los noj hmo ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces nws tias, Kuv mus tsev lawm na, kuv mus tsev lawm mas ob peb hnub kuv mam tuaj. Tias, Ab txiv ntxawm, twb tsaus ntuj lawm koj yuav mus li cas? Kuv muaj ib tug phooj ywg nyob rau tid thiab ces kuv mus tim nws tso wb mam li mus, tag kis kuv mus pw tim nws cuab tib ntxo ces wb mus tsev lawm no ces nws txawm tawm lawm. Mus tau ntshe li ntawm 10 tawm hnub no rov los tuaj txog ntua ntag lauj. Ces txawm tias, Ub, neb puas tshuav nyiaj? Muaj nyiaj no ces muab qho nyiaj rau kuv, kuv yuav mus hauj lwm rau pog pem lub zos pem, kuv tsis muaj nyiaj lawm, kuv nyiaj tag nrho tau txog qhov no xwb ces, ub, lawv dag lawv muab kuv nyiaj txais lawm ces kuv tsis txaus nyiaj, tsis txaus mus rau pem lub zos pem lawm. No ces kuv poj niam txawm rov qab muab tau 100 txhiab rau thiab, tab sis mas qhov tiag mas nws dag mus haus nees xwb. Cov neeg haus nees mas zaum thib ib mas nws ua txuj txais na. Nws txais mas nws kuj sis li tias them thiab, tab sis mas nws mus txais tom tej pem toj los them yus xwb os, nws yeej tsis khwv tau qhov twg, nws mus txais los them yus. Ces zaum thib ib mas nws ua kom yus ntseeg, zaum thib ob ces nws kuj ua txuj txais thiab, tej thaum mas nws them lawm ib nrab, tej thaum ces cia li tsis them lawm li. Ces zaum ob zaum peb ces nws tias lwm zaus kuv tsis tau leb nyiaj kuv mam them na, tab sis muaj ib qho ntxiv kuv no ces zaum peb zaum plaub ces thov dawb thov do li lawm xwb ntag, tsis nrog koj txais li lawm. Cia li tias, neb puas tshuav nyiaj lawm? Muaj ib qho nyiaj kuv no mas nws dag nws cov hem phum tuaj, nws dag nws cov teeb txheem tuaj mas tias nws yuav ua qhov tod qhov pem, yuav qhov pem yuav mus ub mus no no, tab sis mas tau kiag nyiaj ntawm koj mas ncaj qha rau tim qhov chaw haus nees, qab qaug nyom tid txog ntua tid xwb haus kiag ob peb pas mas pw lawm tsheej qas tav su. Yus xav tias ntshe nws yuav mus pem no dag xwb, mus pw tim yim tid mas pw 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 pob ntseg pluav tag ces nyiaj tag rov qab los thov nyiaj dua xwb os. Ces cia li mus mus los los thaum ntej mas los pw kiag ib hmo ob hmo rov loo lawm mus kaum tawm hnub, tab sis ua mus ua los ces cia li los nyob hauv tsev tsis paub mus li lawm lauj. Nws cov neeg cia li tuaj nrhiav nws hauv wb tsev lawm ntag lauj. Cia li tuaj nyob tuaj qab tuaj qauj tsis paub mus qhov twg li lawm ces tuaj ua txiv tsev ntxhias hauv tsev tshaib plab ces sawv dawj pem tsu ho, thaum twg sab ces pw tim txaj, thaum twg nyiaj tas los puas tsis muaj nyiaj haus nees ces thov yus thov yus poj niam ces tau nyiaj ces lawm tsheej qas peb plaub hmo nyiaj tag ces rov loo los xwb ntag na. Yeej ua li no tas li xwb ces txawm los quaj quaj rau kuv poj niam wb hais tias, vauv thiab me ntxhais lauj, koj txiv los koj txiv tuag koj txiv lawm, thaum koj txiv nyob koj txiv hlub hlub kuv tshaj plaws tab sis koj txiv tuag lawm. Kuv tsis tsim txiaj, kuv ces haus yeeb haus tshuaj ces tam sim no koj niam ntxawm los tsis yuav kuv li thiab. Ho cov me tub cov me nyuam cov ntxhais cov vauv los lawv rhuav kuv, koj niam muab lawv txwm tas li ces lawv nrog koj niam, koj niam ntxawm muab lawv txwm ces lawv nrog koj niam ntxawm ntxub kuv tas li lawm na. Ces tam sim no kuv los tsis tshuav leej twg lawm es tshuav neb xwb, neb puas kam, neb kam no ces kuv nrog neb nyob ntu puav. Kuv yeej hais ncaj qha tias yeej paub tias neb cov ua me nyuam muaj muaj me tub me nyuam muaj muaj kev txob xeeb kawg tab sis mas li cas thov nrog neb nyob na. Tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm es neb tsis yuav kuv thiab ces kuv tsis muaj chaw nyob li lawm ntag. Cov neeg haus nees mas sim neej no thaum nws hais lus rau koj mas ua kua muag tawv yees ho quaj tsw dhub dhub kua ncauj kua ntswg si lawm txawj txawj hais lus thiab txawj txawj xav tshaj plaws. Koj mloog nws cov lus hais xwb ces koj qaug quav dawm rau nws li na. Cov neeg haus nees mas txawj txawj hais lus mas nws thiaj li thov tau nyiaj thov tau nees haus thov tau luag tsev nyob na. Cov neeg haus nees mas txawj txawj thov thiab txawj txawj nplij neeg lub siab heev li. Ces txawm cia li los nrog wb nyob lawm os, yeej ua dog ua dig os. Tej hnub tsis muaj nees haus ces pw lawm, plab lau nthav yeej tsis paub sawv pab ua ib txoj hauj lwm dab tsi li os. Thaum twg tau kiag nyiaj ces lawm, peb plaub hmo ces rov qab los txog los plab lau nthav pw tib tug tav tawm tag xwb. Ces thaum no kuv kuj nyuaj siab tiag lawm, kuv txawm rau kuv poj niam tias, koj niam, ntau tsav ntau yam kuv paub hais tias yog koj txiv ntxawm, yam kuv txiv ntxawm. Kuv yeej yuav tsis khuv hais lo lus no kiag, tab sis koj ua niam koj xav li cas? Kuv xav tias ntshe txiv ntxawm yuav nrog wb nyob tsis tau, rau qhov tam sim no nws cov tub cov nyab na twb tsis yuav nws lawm na, nws tus poj niam twb tsis yuav nws lawm na. Es cia li los nrog wb nyob, tam sim no qhov teeb meem loj loj mas nws ua dog ua dig na, haus yeeb haus tshuaj na. Ib hnub twg nws cia li coj tej neeg haus yeeb haus tshuaj tuaj nyob hauv wb tsev no. Wb qhib tsev rau lawv haus yeeb haus tshuaj rau lawv ua luam yeeb mus mus los los. Thaum no nom tswv yuav nrhiav teeb meem rau wb, lawv yuav muab wb ntes tias wb qhib tsev rau lawv los nyob. Dhau qhov ntawd wb mam ib lub txim hais tias wb nrog lawv ua luam nees, qhov no kuj muaj tuaj thiab. Los mus rau qhov thib ob, nws coj tej neeg ua dog ua dig tej tub sab tub nyiag tuaj nyob ua vij ua voog peb mus peb teb lawm, lawv tuaj qw tsheej tsauj tsheej tsauj ib hnub mas hu tshawb lauj kaub tais diav yeej tsis paub hais tias yog hu qhua li. Tej neeg nyuam qhuav tuaj txog xwb lawv siv yus tej lauj kaub tais diav tshawb mov noj tsis ntshai tuaj qaug yus li. Ib ntsis tub sab tub nyiag thiab koj niam, qhov no teeb meem loj. Los mus rau qhov thib peb, txiv ntxawm yeej yog koj txiv ntxawm tiag tiag, tab sis kuv ces ho muaj dab muaj qhua tsis thooj li nws. Lwm hnub cov neeg zoo li no mas xyov yuav ciaj yuav tuag thaum twg tsis paub na, tam sim no tib tug zoo li no xwb nyob nyob ib ntsis cia li tuag kiag lawm ne. Wb yuav ua li cas? Tsis muaj leej twg thaj tsob thaum no lawv muab pov zog rau wb xwb, wb yuav ua li cas? Kuv poj niam tias, tsis ua li cas li. Es nws yuav lawm leej twg cas, yog nws txiv ntxawm kiag nws txiv tus kwv, es tam sim no nws txiv tuag lawm los tshuav tus kwv no ces yeej tam li nws txiv thiab. Es tam sim no nws poj niam tsis yuav, nws cov tub cov nyab tsis yuav lawm, wb tsis yuav thiab, nws yuav nyob qhov twg? es kom kuv ua lub siab loj thiab, kuv tsis txhob ua siab me me. Nws yeej paub tias yog kuv cov neeg yuav quav yeeb quav tshuaj mas kuv yeej tsis hais, tab sis yog nws cov lawm ces kuv thiaj hais. Kuv tias koj niam, xav kom zoo tsis yog li koj hais. Ces kuv poj niam wb yuav sib phim na, sib dub muag ces kuv poj niam yeej hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab loj es kom ua, nws nyob nws rau ntawd tsuav phem thiab zoo los yog txiv, es kom kuv saib taus nws thiab no ces yog kuv ua ntau ces kuv poj niam wb yuav muaj teeb meem thiab ces kuv txawm tias li cas los puam chawj, yog poj niam nyiam no ces kav liam rau ntawd li ntag. No ces niag txiv ntxawm no txawm ua neeg loj leeb mus mus los los mus mus los los li na, los nrog wb nyob tau ib lub xyoos. Ua neeg nyob mas xyov pem toj nram hav zoo li cas, tab sis ib tug laum neeg ua ntej nws yuav tuag mas muaj tej yam txawv txawv tshwm sim os, yog yus ntsuas raug mas yeej pom tias qhov twg txawv txawv tshwm, qhov twg txawv txawv tshwm. Tiam sis tshwj xeeb tshaj plaws mas cov neeg uas tuag ua dab mas thiaj li tshwm sim ntau na. Cov uas tuag tsis ua dab tuag zoo zoo no mas tsis tshua muaj dab tsi tshwm sim. Ho cov uas tuag ua ua dab mas ua ntej nws tsis tau tuag xwb mas muaj tej yam txawv txawv tawm tuaj heev lauj. Thaum no wb niag txiv ntxawm no mas twb tsis tau tuag. Ces ua cas ntuj kaj tag kis kuv poj niam sawv los txog, los ua tshais na, mas nyob rau ntawm cov cav taws thiab los mus rau tej qab cub tej qho tej qho mas ntshav liab pes vog, tej tees liab liab tshiab tshiab tab sis mas kuj tsis ntau, liab pes vog rau ub rau no rau ub rau no na. Ces kuv poj niam tsa kuv tias koj txiv, sawv los seb ua cas ntshav liab pes vog tej no li na. Muaj muaj hneev miv thiab, thaum ntawd mas miv tom tom nas thiab os. Ces kuv sawv los txog ub miv tom nas xwb os. Thaum qhov ntshav yeej liab pes vog hneev miv loj laig ntawd ces txawm tias ab miv tom nas xwb. Tau peb hnub tom qab los plaub hnub tom qab kiag thiab kuv poj niam sawv los rov qab los ua tshais, thiab kuv niag ntxhais sawv los ua tshais ua cas hneev miv los kuj yeej muaj sib nrho sib nrhav, ntshav los los cav taws thiab ntshav liab pes vog ntawd thiab. Thaum no mas wb niag txiv ntxawm quav neem ntawd mas mus tsis los tsev lawm os, mus tau li ob peb hmo ntawd tsis los tsev lawm. Ua cas ntshav yuav mus liab pes vog li no thiab cov liab tshiab khwb khi xwb ntag li kuj ua tsis ntau ntau pes tsawg tab sis yeej pom tias yog ntshav liab pes vog ces tias ntshe miv tom nas dua xwb. Ces tau ob hmo tom qab ces txiv ntxawm los loo tsev pw kiag tau ntshe li no peb plaub hmo xwb rov loo lawm thiab. Kuv poj niam wb mas lub niag qhov rooj no ces thaum no peb nraum toj seb mas tsis tshua muaj tub sab pes tsawg ces tej niag qhov rooj tej thaum yuav pw lawm ces me nyuam mus ua si ib chim, lawv tso nam tso TV tso movie puag pem tej plawv zej plawv zos ces me nyuam mus saib saib movie lawv los. Mas yeej muaj chaw qhib sab nraud yeej cev tes los qhib qhov rooj, lawv qhib lawv ces lawv los pw lawm. Ho kuv niag txiv ntxawm, wb niag txiv ntxawm no los nws paub paub qhib qhov rooj lawm mas muaj tej hmo mas koj tsis paub tias nws los li. Ua cas tag kis koj pom nws pw tib tug plab txaij nraug kha tim txaj qhua, xyov nws los nws thaum twg nws qhib nws qhov rooj nws los nws lawm. Muaj tej thaum koj hnov qhib qhib, hnov nrooj los hauv tsev koj saib tseem mas yog txiv ntxawm maub dub pig poog txog ntawd, ub txiv ntxawm koj los, kuv. No ces nws xuas nws chaw nws mus pw nws lawm os mas nws keev keev los qhib peb lub qhov rooj li no. Thaum no ces txiv ntxawm ho rov qab mus cuav zos haus nees thiab lauj. Ua cas muaj ib hmo twb tav tau ntshe li ntawd yog 2 moos los 3 moos yuav kaj ntug na, ces kuv poj niam wb tsaug tsaug zog ua cas kuv poj niam hnov wb lub qhov rooj cia li qhib no qeb no. Kuv mas dab ntub loj loj ces poj niam mas dab ntub muaj ntsis nyias, poj niam hnov qhov rooj qhib kiag. Ua cas tsis hnov kaw li ne? Lub qhov rooj mas yog koj muab kaw rau mas yeej hnov, koj muab kaw kiag qeb kloog rau mas yeej liaj ntsia liaj yeej hnov kaw txhua zaus. Ua cas zaum no lub qhov rooj cia li qhib hlo xwb tsis hnov kaw, kuv poj niam mloog teb loo tsis hnov kaw ces kuv poj niam txawm sawv tsees. Ua cas xauj kiag ntawm lub qhov rooj qhib plho qhov rooj paim saib kiag lub qhov rooj cas lub cuab ntsuj ntag pom kev dawb vog sab nraud. Kuv poj niam txawm kab loo teeb rau ua cas daim txiag qhov rooj qhib tiag, sab nraud ces pom kev nyuag qaim hli tsis tsawg. Kuv niag poj niam mas tau tau luag heev na. Ces kuv poj niam txawm tawm rau sab nraum zoov kab teeb qhov txhia qhov chaw seb puas muaj cov me nyuam sawv mus tso zis los kuj tsis muaj thiab. Ab, yog ua cas nws txawm los rau hauv tsev no. Ces txawm muab qhov rooj qos rau los, kaw liaj rau los, ces kuv poj niam los pw kiag. Pw ib ntsis zog thaum no poj niam tsis tau tsaug zog pheej tig mus tig los ua cas rov los nram qab hnov qhov rooj qhib ntag lauj. Qeb no tsis hnov qhib tus ntsis liab kiag li, txhua txhua zaum tuaj qhib ntsis liab los yeej hnov. Tab sis ua cas cia li hnov lub qhov rooj nram qeb qeb xwb. Poj niam mloog zog tias, ab, ua cas Ntshe pas tas kuv muab liaj lawv qhib los rau hauv tsev no lawm ho los ua cas ne? Tab sis mloog qhov rooj tsis kaw. Kuv poj niam txawm rov qab sawv tsees qhib kiag qhov rooj pais kab laus teeb rau, lub qhov rooj qhib cuab ntshuv, pom kev dawb lias pom cov niag laj kab nraum zoov dub pem vog tiag thiab ab leej twg tiag los. Ces txawm muab qhov rooj qom rau mus kab teeb saib cov me nyuam kuj pw txhij pw txhua thiab lauj. Ces kuv poj niam txawm los hauv txaj. Ces kuv poj niam hais kuv tias, Koj txiv, ua cas niag qhov rooj no twb muab liaj rau lawm pheej qhib qhib es yog niag ntsia liaj poob ua cas ne yog? Kuv tias, Ab, tej zaum me nyuam tawm mus tso zis xwb pob. Me nyuam twb nyob txhij nyob txhua thiab na. Kuv tias, Tej zaum ntshe lawv tsis nco qab kaw xwb, yog niag tsaug tsaug zog thiab niag siab loj loj tsis nco qab ntshai dab tsi li ntawd ces wb txawm pw tsaug zog. Tag kis kaj ntug cov me nyuam sawv los tag ces wb txawm nug tias leej twg qhib qhov rooj. Cov me nyuam tus twg los tus kuj tias tsis tau, tus twg los kuj tias tsis tau, tab sis wb kuj tias cov niag tsov tom no tsaug zog lawv tsis kam qhia wb xwb, ces tsum li ntawd. Twb los mus tau ntshe li 10 tawm hnub tom qab thiab niag txiv ntxawm twb los tsev ob peb lwm rov qab lawm. Ua cas rov qab los rau hmo ntawd, niag txiv ntxawm no mas nws mus lawm ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to mas yeej tsis paub tias nws ciaj los nws tuag li na. Ces ua cas hmo ntawd wb nyuam qhuav mus pw kiag xwb, kuv los tsis tau tsaug zog, poj niam los tsis tau tsaug zog, ua cas lub qhov rooj rov qab qhib loo ntag lauj, qeb thiab ntag. Kuv poj niam txawm hais kuv tias, Koj txiv, koj puas tau liaj rooj na? Kuv tias, Kuv liaj lawm lauj. Peb cov niag qhov rooj mas thaum nws qhib mas yuav luaj kawg mas qeb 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 no lauj. Ces kuv poj niam txawm hais kuv tawm mus saib seb puas yog hais tias tsis tau liaj rooj nyob tsam ntsis aub los tsev os. Kuv txawm sawv tsees kab loo teeb ua cas lub qhov rooj qhib tiag, de niag txiag qhov rooj dej niag cua ntshua ntag, ab, pom kev dawb pes vog sab nraum zoov tiag thiab. Kuv txawm tawm mus xauj xauj qw qw cov niag me nyuam los tsis muaj leej twg teb, kuv muab qhov rooj qo rau, liaj rau lawm rov qab los pw. Hmo no pw pw, ntsiag to, aub yeej tom sib nrho sib nrhav ntawm tej qhov rooj, nyob rau toj siab ces yeej tsaus ntuj ntwb nti. Pw pw ib chim mas hnov muaj tej yim tom tej sawv los rauv taws mas hais lus li loo plig plo plig plo plig plo plig plo tod. Muaj cov laus lawv pw tsis tsaug zog sawv los tso zis aub tom tod. Thaum me nyuam quaj quaj pem tej leej twg tsis xis neej los muaj mob aub tom tod. Ces yeej hnov hnov na, ua cas thaum no kuv tsis hnov tab sis poj niam rov qab hnov ntag lauj, qhov rooj rov qab qhib loo qeb thiab ntag. Ces poj niam txawm sawv tsees rov qab los mus qhib plho qhov rooj saib, qhov rooj kuj cuab ntshuv li qub thiab npab yog ua cas muab liaj rau diaj lub qhov rooj twb tsis ua zog cas pheej qhib li no na, yog ua cas no ces poj niam wb txawm tham tham kuj tsis muaj dab tsi thiab dhau los mus thiab, twb tau ntshe li 10 tawm hnub ntawd. Ua cas muaj ib hmo ntag na, kuv tsaug tsaug zog lawm kuv tsis hnov tab sis poj niam hnov ua cas pheej muaj kev rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj nraum plag no los mus tshawb lauj kaub tes dej keeb kreeb, ko ko diav no keeb kreeb kreeb ho qhib cov hau lauj kaub no feeb, ua cas txawm daus daus dej tim lub thoob. Ces kuv poj niam txawm hais kuv tias, Koj txiv, koj mloog seb ua cas zoo nkaus leej twg los mus ko ko lauj kaub tes diav los yog mus daus daus dej los tsis yog na. Thaum no kuv poj niam kuj ntshai tsawv lawm lauj, kuv tias, Leej twg na? Es koj mloog mas, kuv tias cov me nyuam daus mov noj xwb pas nws yuav lam yog, koj sim mloog zoo zoo seb mas. Kuv txawm tsa kiag taub hau mloog ua cas noj mov ntsij ntsuj ntsij ntsuj ntsij ntsuj ntag lauj. Ntsij ntsuj ntsij ntsuj ho hnov tais diav muaj ntsis nrov, ho lub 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 lub, tsaus ntuj nti xwb. Ces kuv poj niam txawm hais kuv tias, Koj sim mus saib seb dab tsi. Thaum no kuv ib ce yeej tuag tag ntshai tshaj plaws, sim neej no tsis tau muaj dua ib zaug li no li na. Ces kuv txawm qhib plho qhov rooj pais ces kuv kab lauj teeb cov sawv tuj rug nciab tuav rawv lub tais rab niag diav plaub hau ntxhov txuas pem niag txee tiag, tib tug khau hlab hnyo pem tiag lauj. Niag txiv ntxawm sawv noj mov pem, nws lub niag teeb liab pliv, lub niag teeb mas pom kev dawb luj lias roj tag lawm na. Ces lub niag teeb liab pliv xwb ces tsuas yog pom zoo nkaus tus npauj npaim xwb ces nws txawm los thaum twg tsis paub li lauj. Ces nws los txog nws qhib qhov rooj los hauv tsev ces nws tshaib plab ces nws txawm xawb mov noj na. Twb tsis hnov thaum nws los ces kuv kab lauj teeb rau cas tuj rug nciab tuav rawv tais niag mov, kuv kab lauj teeb ntsia kiag kuv niag teeb liab pliv, kuv teeb kiag ib plhaws tus niag hauv nees mas plaub ntxhov ntxhov thiab lub niag hauv siab liab ploog tsis kawm tsho li. Kuv pom dheev xwb kuv teeb kiag ib plhaws kuv tias, Txiv ntxawm koj los? Ces, Ua vau. Kuv tsheej tsheej tsis muaj ib lub zog li lawm ntag, kuv ntsia ua cas zoo nkaus tsis yog txiv ntxawm los yog. Kuv tias, Ua cas koj mas dab tsi los txog tsam no koj los txog ntawm ko, koj los wb tsis hnov? Kuv tias, Tsam neb tsaug tsaug zog no ces kuv qhib kuv qhov rooj kuv los tshaib tshaib plab ces kuv los noj mov xwb vauv. Kuv yeej cem tuag tag, thaum no kuv hais lus ces kuv poj niam txawm tias leej twg na? Kuv tias txiv ntxawm xwb os. Kuv tsawg tsawg tsis muaj ib lub zog, kuv txawm tawm mus nraum zoov tso zis tag los txiv ntxawm noj mov ntsib ntsuab ntsib ntsuab liag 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 lug lug tag nrho xwb ces ncaj qha rau tim txaj qhua pw tub plab loo nthav tid lawm tag na. Thaum kuv mus rau hauv txaj kuv txawm rau poj niam tias koj niam, kuv ceeb los dhau kuv tsis tau luag li los ua cas? Txiv ntxawm thaum kuv qhib plog qhov rooj kuv kab loo teeb, qhib qhov rooj paim na, kab loo teeb rau pem cas tub dub nciab hauv nrob liab ploog, plaub ntxhov txuas khaub hlab nyob tuav rau tas niag hmo dawb paug pem, kuv xav tias ntshe yog dab los ua cas na. Ces kuv kab loo teeb ces tig kiag ntsia kuv ces kuv mam saib yog niag txiv ntxawm lub niag teeb liab pliv tsis pom kev li. Thaum wb nyob hauv no nws kab teeb wb tsis pom, nws los xawb mov noj. Koj ceeb los? Kuv tias kuv ceeb los mas. Ces tag kis wb txawm sawv, ces kuv saib niag txiv ntxawm kuv txawm muaj ntsis txaus ntshai tsis tsawv los. Ces dhau kiag ntawd los mus tau nyab ib nyuag lub hlis tom qab thiab ntag na, ces muaj nyob rau hmo ntawd. Thaum no txiv ntxawm pawv tau ntshe twb yog tsib hnub los rau hnub tsis hnov moos li los os. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ces kuv poj niam wb txawm pw ces wb tus me nyuam txawm muaj ntsis kub taub hau thiab, ces kuv poj niam yeej koov koov me nyuam ces me nyuam ib sij hnov me nyuam ib sij quaj, ib sij hnov ib sij quaj. Wb muaj ib tug me nyuam mos liab ntshe thaj tsam li ntawm 8 lub hlis los rau 9 lub hlis xwb no tseem noj noj mis. Tsis tshua xis neej ces kuv poj niam yeej tsis tshua tsaug zog, kuv niag tsaug tsaug zog lawm ces poj niam tsaug tsaug zog ua cas poj niam mloog zoj ntag lauj. Ub, tos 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 ntawm qhov rooj ces cas txawm los qhib plho qhov rooj ntag na, keeb khej keeb khej keeb khej, kuv poj niam mloog zoo zoo. Keeb khej keeb khej qhov rooj no qe, muab kaw nkaus rau liaj kiag ntses keeb khej rau. Ua cas rhais ruam rhib ruaj rhib ruaj los txog kiag ntawm qhov cub ces cia li ua ntsaj lawm ntawm qhov cub. Ua cas txawm los ntsaj kiag ntawm ntug qhov cub ntawd lawm ntag, kuv poj niam mloog zoj cas txawv txawv ne. No ces kuv poj niam txawm sawv tsees ces qhib plho qhov rooj pais ces kab loo teeb rau ntawm qhov cub ib sab ntawd ces tib tug ces ntsej muag ces lo ntshav liab ploog xwb lauj. Lo av li plaub hau ntxhov txuas ntsej muag ces lo ntshav liab ploog, tej hauv caug ces ntshav liab pes vog xwb. Kuv poj niam qw kev suab, Ab, ua cas leej twg? Ces yeej ntsaj lawm ntawm qhov cub tsis hais lus li. Ntawd lub niag caij no mas lub niag caij thaum uas noj peb caug tag nrho ib hlis ntau ntawd na, no no ntawd ntag na. Kuv poj niam qw kiag ib suab ces kuv hnov dheev tam sim ntawd kuv tias, Ab tsi na, poj niam koj txiv yawg, ab tsi ntawd os? No ces poj niam nrov voog rau hauv txaj lawm ntag na. Kuv poj niam ib ce tuag tag lawm, kuv poj niam kom kuv cia li sawv saib tam sim ntawd. Ces kuv txawm sawv tsees vuag zog lub teeb ntawm kuv poj niam tes ces kuv tawm plaws ntawm qhov rooj, kuv poj niam tsheej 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 tsheej. Kuv kab loo teeb rau ntawm ntug qhov cub ntawd cas tib tug liab ploog tiag xwb, ntsej muag ces ntshav li ntshav xwb lauj. Tes taw ces ntshav li khaub hlab nyo los av tag ntawd ces kuv ib ce tuag tag kuv txawm tias, Ab tsi leej twg, yog neeg los dab? Txiv ntxawm txawm hais tias, Kuv, vauv, yog kuv. Mam li saib ces yog niag txiv ntxawm tiag lauj, tib tug ces ntsej muag ces ntshav li ntshav xwb ces no nws dhau hwv lawm ces nws cia li los pw ntawm ntug cub ntawd lauj. Kuv poj niam wb ces tuag tsheej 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 tuag tag mam li nug hais tias, Koj ua li cas koj los ntshav tag npaum li ko no? Ces nws mam tias, Kuv los txog nrad, kuv taug taug kev ces ib lub lus cav cia li tib npub kuv pob tw ces kuv ntog kuv yeem, kuv tej ntsej muag no mus raug av ces los ntshav tag, kuv ntuav ntuav ntshav li ntshav xwb, xyov lawv dhia lawv qhov twg lawm. No no kuv, mob mob kuv no ces nti qaub caug ces yeej ntshav li ntshav xwb. Kuv tsheej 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 kuv tias, Txiv ntxawm, txiv ntxawm, xav tias ntshe koj yog dab no txiv ntxawm, es yog ua li cas? No ces mam los rauv taws, rauv taws ces nws tsheej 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 ces yuav ua li cas tam no kuv poj niam tias yuav ua cas kuv tias cia li mus ntaus hoob maum tam sim no xwb. Ces kuv cia li muab niag txiv ntxawm ntawd nce loo rau saum tsheb mos tau xais ces wb ncaj qha mus rau nram tsev kho mob lawm na. Tuaj 30 nas this thiab mas tuaj txog rau tsev kho mob. Tuaj txog ntua tsev kho mob twb ib tag hmo, thaum no peb rau toj siab mas cov tsev kho mob los kws kho mob kuj tsis coob thiab, tiam sis mas nyob rau nram tsev kho mob no ces ho muaj fais fab lawm. Tuaj txog ntua nrad ces lawv mam muab txiv ntxawm ntxuav ces ntawd ntsej muag ces to kiag ib kab ntshe ntev kiag ob yag tes ces ntshav ntws si, ntshe nws mus raug pob zeb es pob zeb hlais lawm ua cas na. Ho tej ntsov txig ces mus tshiab av ces nqaij lawv tawv ces liab ploog xwb na. Ces ntawm nws qhov ncauj uas qhov nws nti nti los los ntshav ntuav ntuav ntawd mas tsis yog tias nws ntuav hauv lub siab os, yog nws tom nws daim di ncauj muaj ib niag kaus hniav rau sab tom no ces tib npub ces ntshe thaum no nws qhov ncauj mus tsw av na. Ces tus kaus hniav tom kiag daim di ncauj ces ntuag kiag yuav luag tshab sab nraum no ntag, luaj nkaus ntiv tes rwg qab ces ntshav ntws qhov ntau ntau ces ntshe ntshav mus rau tom nws qab ces nws pheej ntuav ces tej hauv siab ces ntshav tag, ntsej muag ces ntshav, tej roob hlaub ces ntog ces ntuag los puas ris, ntuag ces ntshav liab pes vog na, loj av dag li na. Mam li muab nws ntxuav ces ntsaj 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 nram tsev kho mob ces twb yuav kaj ntug ces wb txawm nyob nyob pom kev. Muab nws ntxuav tag ces tsaug tsaug zog lawm, nws raug mob npaum li ntawd tab sis mas nws huam nees los mas tsaug zog tshaj plaws li. Ces wb mam li los tsev, los txog pem tsev no ces los npua mob lawm, nug hais tias leej twg no ces nws yeej tsis paub li na, ces yeej nrhiav tsis tau tus uas tsoo nws xyov puas niag Hmoob los Nplog li. Ces tag dawb li ntawd xwb los mus tau ntshe li ib lub hlis tom qab ntawd tej nqaij no ua kauv puav tag, tseem ua dub pes vog, tej niag nqaij dawb pes vog. Ces nws rov looj mus haus nees npaum li qub lawm thiab, haus haus nees ces tau ob peb hnub ntawd ces kuv poj niam txais rau nws tias txiv ntxawm, tam sim no niam ntxawm lawv los twb tsis yuav koj lawm, ho koj los koj pheej ua li ko xwb ces wb los wb tsis pom qab yuav hais li cas lawm. Ces vauv hais tias yog koj pheej haus nees li no xwb ces tej zaum wb tsis pub koj los ntawm wb tsev lawm es koj puas xav li cas, qhov ua li no ntau ces ntshe nyob tsam ib ntsis wb yuav raug teeb meem thiab ces koj txhob xav li cas. No ces nws xav xav ces nws mus tau ob peb hnub ces nws los txog ces txais rau kuv poj niam tias, Ub, Maiv Lug, kuv muab xav los lawm kuv tsis tsim txiaj ces li cas los tam sim no ntshe kuv yuav txiav nees na. Es li cas no los kuv thov nrog neb nyob tso, kuv yuav txiav nees, neb puas paub muaj tshuaj dab tsi txiav tau nees no ces neb yuav rau kuv noj thiab. Es kuv yuav tsis haus nees ntxiv li lawm no lawm, tov coj lus rau neb tias kuv txiav zaum no ces txiav tiag tiag. Wb niag txiv ntxawm no mas yav tag los muaj ib yam tias txiav npaum ub npaum no tab sis txiav tsis tau li. Ces zaum no nws txawm tias nws txiav tiag tiag no ces kuv niag poj niam txawm tias, Ab, txiv ntxawm, seb koj puas hais tiag xwb las, yuav kom wb paub hais tias muaj tshuaj dab tsi mas wb tsis paub na, tab sis mas wb, koj tsuas tau qhov tu koj es koj tsis muaj dag muaj zog li cas los wb mam ua zaub ua mov rau koj noj xwb, los txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi thiab. No ces nws txawm los txiav nees los ces los pw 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 ib hnub ib hnub ib hnub ib hmo ib hmo xwb ntag na. Muaj tej hmo mas ntsa ntsa mas koj sawv mus txog tias ua li cas no mas nws tias, Mob mob ib ce thiab mob tej xub qwb mas tes taw mas lem tag mas zaum niag qib qej qib qej, tshuav ob tug kaus hniav xwb tab sis mas tsis kav zaum niag qib qej ho qhov muag hlim hlo xwb ntag na. Koj mus txog mas nws ntsia koj mas tav muag daws xwb, thaum no nws huam nees mas nws npau taws los ua cas mas zim hniav zig rau yus xwb os. Mas kuv ntshai ces nws txiav nees ntshe tau li ntawm twb yog kaum tawm hnub no ces los nyob hauv tsev yeej pw ntsaj qawv xwb ntag na. Ces hmo ntawd ces kuv ho tsis nyob lawm, ces kuv poj niam lawv noj hmo tas nrho ces lawv txawm mus pw, mas nws pw rau tim txaj qhua. Ces kuv poj niam lawv mus noj hmo kiag xwb ces lawv mus pw kiag xwb ces niag txiv ntxawm no txawm los khob kiag qhov rooj ces kuv poj niam txawm sawv. Kuv poj niam txawm tias, Dab tsi txiv ntxawm? No ces nws txawm kuv poj niam hais tias, Maiv, ua cas mob kuv ib ce loog los, koj puas muaj pas las noj? Kuv poj niam txawm tias, Muaj kawg. Ua muab koj ob lub pas las rau kuv noj seb ua cas mob kuv ib ce thiab kuv ua npawm ntxiag li. No ces kuv poj niam txawm muab kiag tau tshuaj pas las rau nws noj, noj kiag ob lub tas nrho ces nws txawm mus rauv taws nte. Pheej hais lus plis plos plis plos plis plos ntawm qhov cub mas xyov nws hais nws dab tsi li os. Ces kuv poj niam txawm tias, Txiv ntxawm, puas mob koj qhov twg es cas koj pheej hais lus li ko, koj tsis pw os? Zoo nkaus li muaj ntsis no kuv es kuv nte taws ib pliag xwb kuv mam li pw os. No ces nws txawm nte nte taws ib ntsis ces nws mus pw lawm os. Ces kuv poj niam lawv tsaug zog lawm. Hmo no nws pw ntsiag to ib hmos tag kis, pom kev ces kuv poj niam sawv los ua tshais zom pes zaws ntag lauj. Ua ua tshais twb rau tau mov mam li mus tsa niag txiv ntxawm los noj mov, thaum no ntshe twb yog 8 moos ntawd cov me nyuam twb mus kawm ntawv zom pes zaws tag lawm. Ces kuv poj niam rau tau mov ces mam mus tsa niag txiv ntxawm los noj mov, niag txiv ntxawm no mas yeej pw pw hnub qaib hnub ntseg mas yeej tsis sawv, kauv pam daws ces yeej pw tib tug me me aiv lawm xwb os. Ces kuv poj niam mam li mus rub kiag pam tsa tsa txiv ntxawm no cas txhav qhi txhav qhi diaj na ko taw ti nkaus pem taub hau, rub kiag pam, ub, txiv ntxawm twb tuag thaum twg, qhov muag hlaws hlo ho qhov muag rua pliav twb tuag dig ncauj zij nka ho, ub, lem hniav tag xyov nws twb tuag nws thaum twg zij ncauj daws ho txhav qhi xwb lauj. Ces kuv poj niam ceeb kiag tam sim ntawd ces kuv poj niam quaj ntug qw teb tawm plaws rau sab nraum zoov ces, Lawv, kuv niag txiv ntxawm tuag lawm lawv, pab kuv os. No ces qw ntuj qw teb ces kuv cov tij laug thiab lawv mam li ua vij ua voog tuaj txog ces, ub, txiv ntxawm tuag ntawm lub niag txaj qhua lawm. Ces cov kwv tij muab nws luag zoj tso kiag rau nraum zoov ntag, tso kiag rau ntawm mos kaum ntawd. Ntsej muag tuag tag li xwb, koj los ntshai kuv los rhia ua li cas, twb hais tias kom txhob pub nyob hauv tsev, nyob hauv tsev tsam no tuag hauv tsev lawm ces peb Hmoob kev cai ces yog ib qho vij sub vij sw hnyav tshaj plaws. Tsam no tsis paub ua li cas li lawm ces cia li muab nws kauv pam kauv lev rau ntawm peb qhov rooj uas lub niag mos kaum ntawd lauj, mam tso xov rau nws cov me tub me nyuam. Mas tso xov rau cov neeg ces lawv cov neeg yeej tsis muaj leej twg lav li ntag lauj. Ces sib hais sib hais sib hais, cov me tub los yeej tsis kam lav tias xuab dhau lawm ces tuag qhov twg los kuj xij faus li tsiaj xwb, saib peb puas faus los faus, tsis faus los xij peem peb. No ces peb sawv daws yeej tsis txaus siab rau nws cov tub thiab rau cov kwv tij ces sib hais sib hais sib hais ces twb ntshe yog 1 moos ib tag hmo na, es twb tuag ntawm kuv tsev ntawd hmo ntawd ib hmo tag kis ib hnub yeej tsis kho pam tsis kho khaub ncaws rau hnav, muab kauv lev tso cia rau ntawd xwb. Ces twb ib tag hmo ces lawv mam li tuaj thauj mus, thauj coj mus ua dab ua qhua kiag ib hmo xwb ces lawv muab pov tseg kiag lawm lauj. Thaum no nws tuag ntawm peb tsev ces kom nws cov tub thiab kom lawv cov kwv tij ua ib thaj neeb kho wb tsev no ces sib hais sib hais sib hais ces lawv tias wb nrog wb cia nyob ces tam sim no lawv tsis paub dab tsi li. Lawv tsuas muab ib tug npua uas plaub cheej xwb, nyiaj txiag xyab ntawd yuav ntau npaum li cas los peb teeb meem lawv muab kiag tib tug npua xwb. No ces lawv kuj muab tau ib tug npua rau peb ua neeb, yeej ua neeb li ub li no npaum tod npaum tid thiab ntag. Tab sis ua neeb tag thaum no wb niag txiv ntxawm no tuag kiag los mus tau ntshe li ntawm plaub lub hlis los rau tsib lub hlis os. Ib txwm txij li thaum uas wb nyob wb lub tsev no yeej tsis tau muaj dab tsi, thiab thaum niag txiv ntxawm no tuag tag es nruab nrab li ntawm plaub tsib lub hlis ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab ces yeej tso siab plhuav nyaj tsis muaj dab tsi, ua neeb kho thiab li ub li no tag lawm kuj tsis muaj dab tsi. Ces zaum no kuv poj niam wb txawm tsis nyob tsev lawm na, ces kuv tus tub los tsev thiab ces cov me nyuam lawv txawm nyob tsev. Ua cas thaj tsam li ntawd ntshe twb yog 10 moos tsaus ntuj rau 11 moos no kuv niag tub mus tham hluas nkauj los, ces txawm nkag plho rau hauv txaj, nyuam qhuav pw kiag xwb twb tsis tau tsaug zog, qhov rooj yeej kaw tib si rau lawm. Ua cas nws txawm hnov ntsaj lawm ntawm txaj qhua tuaj no na, thaum no mas tsis muaj leej twg pw ntawm txaj qhua, ua cas nws txawm hnov ntsaj lawm ntawm txaj qhua ntag lauj, hnov nroo lawm ntag lauj. Ua ntawm txaj qhua, ces kuv tus tub nws mloog zoj ua cas ntsaj ntsaj ntawm txaj qhua, nws txawm sawv tsees kav kiag teeb rau ntawm txaj qhua, kuj tsis muaj dab tsi thiab, thaum no suab ntsaj ntsiag to lawm. Kuv yawg tub txawm tias, Ab, ua cas ntsaj ntsaj li no ntshe los ntsaj qhov twg tuaj pob. Ces nws nyuam qhuav mus qhau kiag cev pw, twb tsis tau li ntawm 5 nas this ua cas rov los ntsaj ntag no lauj. Ntsaj lawm li qub thiab ntag. Xyuj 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 thiab kuv niag tub tsa loo taub hau mloog tsaus ntuj teb nti, tab sis lub suab ntsaj lawm. Ces kuv tus tub nws txawm xav tias nyob tsam ib ntsis kuv thiab kuv poj niam wb los no, kuv tus tub txawm sawv tsees rov qab los kav kiag teeb ntawm txaj qhua kuj tsis muaj tsi. Txawm los mus kiag rau tom wb txaj, xauj kiag hauv wb txaj, kuj tsis muaj dab tsi thiab, wb ob tug me nyuam pw hauv tsaug zog caj dab lem cees xwb. Ab, ua cas txawv txawv li no ne? No ces kuv niag tub txawm rov qab mus pw lawm na. Ces txawm pw mloog mloog, nws tsis tau luag heev lawm ces txawm pw pheej pw pheej mloog ces ib ntsis zaum thaj tsam li 30 nas this xwb, ua cas txawm ua qig qawg ntawm txaj qhua ces tuam pig poog pig poog txaj nrov qig qej ntawd ntag na. Wb cov txaj ces txaj nruab xwb, tab sis yeej ua cov tab txaj loj tsawv ces txawm hnov tuam pig poog qig qej ntawm txaj qhua npaum nkaus li neeg nriaj nrees ntawd los puas tias sib huas siav daws huam cheej daws ntawd na. Ces kuv tus tub txawm sawv tsees kiag tam sim ntawd cas suab ntsaj suab tuam ntawd ntsiag zog los kav kiag teeb qhov txhia qhov chaw ntsiag to lawm ces tus tub tsis tau luag li lawm. Ces nws txawm los rau taws, txawm los ua ub ua no qw los vaj vab rau ub rau no ntag lauj. Txawm tsa cov niag me nyuam yaus sawv daws los mus pw ua tib pawg tag kis lub ntuj kaj, sib ntxhi ci ci cuag chaus rau ub no xwb. Kuv poj niam wb los txog twb tav tau ntsis los yog 3 moos yuav tsaus ntuj ces kuv niag tub txawm kuv tias, Ub, niam thiab txiv, ua cas nag hmo txawv txawv tiag? Kuv tias, Txawv li cas? Nws txawm piav piav rau wb tag ces thaum kawg nkaus ces yeej nti pig poog ntsaj qig qej ntawm txaj qhua ntag na. Kuv tias, Me tub, tej zaum koj hnov nas sib tog tej ntawd xwb pob. Nws tias, Tsis yog ntag lauj, yeej hnov ntsaj lawm ntawm txaj qhua thiab tuam pig poog ntawm ntag. Ab, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi, es dab tsi no los tej zaum ua siab loj, nyaj tsuas yog tej nas sib tog los puas ntshe luag tsoo pem tej nram hav tuaj xwb. Ces kuv tus tub txawm rov qab mus kawm ntawv los dhau los mus twb yuav luaj tau ib lub hlis no thiab. Ces kuv poj niam wb pw hauv tsev, cov me nyuam los kuj pw thiab. Ua cas twb tav tau ntshe li ntawm yog 11 moos los puas 12 moos thaj tsam no. Peb tsaug tsaug zog los cas kuv poj niam txawm hnov ntsaj lawm ntawm qhov cub tuaj no na. Thaum no na hnov ntsaj lawm ib yam li thaum ntawd uas ntshe muab nws nrau, nws los ntsaj rau ntawm qhov cub na. Ntsaj lawm ntawd thiab kuv poj niam txawm tsa kiag kuv tias, Koj txiv, koj txiv. Kuv tias, Ha, Koj sim mloog seb ua cas zoo nkaus leej twg ntsaj ntawm qhov cub na. Hais kiag no rau kuv mas kuv ib ce txias zias mas ib ce qaub tsuav mas hnov ib ce xaub xuav li ntag lauj. Kuv tias ntsaj qhov twg na? Ntsaj nraum qhov cub tuaj tiag hos. Kuv tias pom tiag mas tiag lauj. No ces kuv txawm mloog ua cas ntsiag to lawm na. Ntshe twb mloog li ntawm kaum tawm nas this no kuj ntsiag to, kuv tias twb tsis hnov ntsaj ne. Nws txawm tias xyov tiag ntsaj. No ces kuv txawm tawm los mus kab teeb los mus saib ub saib no kom yus kaj siab pw tsaug zog thiab kom poj niam kaj siab no na. Ces kuv txawm los mus saib kiag ua cas nyob rau ib lub tog ntawm qhov cub peb mas thaum no zaum tog ntoo xwb, ib lub tog ntawd lo ntshav li thaj tsam li peb ntim ntawd lo ntshav ntawd ntag lauj. Ntub ntsuav saud ntag, cov ntshav dub tab sis tseem ntub ntub. Kuv tias npab, ua cas muaj ntshav qhov no kuv muab ko taw rau khaus tib xuab ua cas liab vog tsuj kiag rau tom ntej thiab. Ua muaj ntshav tiag, kuv muab cov tshauv tso plhuav rau saud xuab tsuag tsuag, kuv muab nws tog yuj los nqhib khlaj rau nraum zoov. Kuv txawm yws ub yws no, ntuas ub ntuas no ces kuv poj niam txawm sawv los tias ua cas. Kuv tias ua cas muaj ib qho niag ntshav lo lub niag tog ntawd. Kuv poj niam tias ne, kuv hnov ntsaj ntsaj tiag hos, ntshav ntau los tsawg? Kuv tias ntau. Muab qhov twg lawm? Kuv tias muab lub niag tog pov rau nraum zoov lawm. No ces kuv txawm los ntuas ub ntuas no, hu dab pog dab yawg, hu dab vaj dab tsev dab xwm kab los yeej na. Hu tag rau lub siab tsis kam li thiab, rau tawm ceg lam luag. Kuv poj niam wb txawm mus pw. Lub ntuj kaj kiag xwb, txawm hu kiag los tuaj ua neeb hais tias ub, tshuav Vij Sub Vij Sw. Nws tuag lawm tab sis tshuav nws tus xyw, nws tus dab, dab tsog tsuag loj tseem nyob lauj no ces yeej ua neeb faib thiab tib si tas nrho dua thiab ntag na, ua neeb yawg cuaj neeb faib thiab cib toob puaj yam tas nrho. Ces kuj ntsiag to lawm thiab, los mus tau ntshe li peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis tom qab ntawd. Mas kuv tus ntxhais mas wb muaj ib tug me ntxhais thiab, ntshe thaj tsam li ntawm 9 xyoos no nrog ib tug ntxhais hlob no pw. Ua cas nyob rau thaum ib tag hmo tav tau ntshe li ntawm 12 moos 1 moos ntawd, kuv poj niam wb tsaug tsaug zog. Ua cas wb tus ntxhais cia li quaj laj tam sim, niam, niam no ntag lauj. Sawv tsees tom txaj niag ntxhais hlob ntawd na, sawv tsees tom txaj los ces plig plawg quaj ua vij ua voog ntawm tag ces los tsa wb qhov rooj ces kov ua vij ua voog rau ub rau no. Ua cas mus quaj nrov tag npaum li ntawd twb tiav luag nkauj lawm ces kuv poj niam txawm tias ua cas na maiv, ua cas na, niam, niam, niam no ces ua tsis tau luag lauj, kuv poj niam wb sawv ua vij ua voog, kuv niag me nyuam mas tsis muaj teeb nyem ne, tsaus ntuj maub dub rau rau no xwb. Ces kuv poj niam qhib plho qhov rooj pais xwb ces nws nkag plho rau hauv txaj ces quaj laj tam sim no vau lias rau kuv niam, tsis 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 quaj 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 rau kuv poj niam. Hais tsis tau lus li na, mam li nug tias ua cas thaum no mas kuv poj niam wb ceeb tag li mas ntsej muag ntxhov txuas aub mas tom vij voog nraum zoov tuaj li ne. Ces nws mam li hais tias dab niam, dab ua cas, saib ua cas kuv hnov ces vos vos kov kov kuv lub ntsej muag ces kuv tes vuag zog lawv txhais tes txias txias ces kuv rua muag kiag no ob lub qhov muag liab ntawm kuv ko taw txaj ces tib tug mas zoo nkaus li tsaus no dub nyo qhov muag liab ploog ntawd es kuv ntshai heev. Ub, thaum no nws piav tau txaus ntshai lawm, nws yeej piav quaj piav quaj tshee na xwb. Niag me nyuam tom txaj nws raug nws zog niag niam hluas tod, mam li mus kab teeb tod, ua cas kuj ntsiag twb to tsis muaj dab tsi thiab, cov niag me nyuam sawv daws cov hnov kuj hnov tsa muag zom zaws ua cas ua cas. Kuv tus ntxhais ntshai heev li lauj, ua tsis tau luag li lawm ces yuav ua cas lauj. No ces cia li mus tsa cov hlob lawv tuaj txog ces lawv txawm khib ib txoj hlua rau kuv tus ntxhais tag, tej zaum mas ntshe lo lus tsis dua ces ntshe neb tus txiv ntxawm tuag lawm mas yeej tseem tshuav tus xyw nyob hauv lub tsev no lawm. Ces txaus ntshai ua luaj li thiab yuav ua li cas lauj, ua neeb tag kuj ntsiag twb to. Tus no tias nws mas txawj ua neeb tshaj plaws kom nws tuaj ua neeb tag nrho. Ces kuv tus me ntxhais no mas nws tsis kam mus pw nws lub txaj lawm os, ces tus me ntxhais me los kuj tsis kam pw lawm ces ob niam txawm khiav los nrog kuv thiab kuv poj niam wb pw thiab, nkawd ho mus pw rau ntawm kuv tus tub hlob na lub txaj lawm os. Yog thaum twg kuv tus tub los no ces ob niag ntxhais no khiav los nrog wb pw, ho tus tub tsis los tub mus kawm ntawv lawm no ces nkawd mus pw rau tus tub lub txaj. Ces peb yeej nyob tau niag muaj ntsis txias tsis tsawg, tab sis tus ntxhais nws lub txaj mas hmo ntuj nws tsis pw, tiam sis nruab hnub ces nws kuj mus tu me khaub ncaws khaub ncaws nyob rau pem. Dhau ntawd los mus tau nyuag tsis ntev xwb ces kuv poj niam txawm muaj ib co niam tais viv ncaus tab sis mas hlob kuv poj niam. Nws thiab nws tus ntxhais, tus ntxhais tiav tiav luag nkauj lawm ces nkawd txawm tuaj mus hauj lwm ces txawm los so ntawm wb tsev. Ces txawm kho chaw ntawm kuv tus ntxhais lub txaj ntawd rau nkawd pw na, hmo thib ib nkawd kuj pw ntsiag to thiab ces hmo thib ob ces los xuas nws niag ntxhais tiag thiab lauj. Nws tus ntxhais yeej hais tias nws tsaug tsaug zog ua cas cev kiag txhais tes los lig lias ntawm nws qab caj pas ntag los na. Ces nws hnov dheev ua cas nkaum zog lawm. Nws mloog zoo nkaus li txias zias tag nrho xwb, nws kuj xav tias ntshe yog npau suav. Ua cas dab ntub twb tsis tau looj nyuam qhuav qi muag xwb ces txawm los vuag zog nws sab pob ntseg rau sab plhu txhais tej txiaj txiaj thiab zoo nkaus muaj ntsis tuaj plaub. Ces nws txawm rua muag kiag no ces zoo nkaus ib tug dawb paug sawv ntawm nkawd ko taw txaj ntag no lauj. Ces nws cia li hnov kiag tam sim ntawd ces ib ce tuag tag nrho ces nws tsa kiag nws niam ces nws txawm sawv tsees tam sim ntawd, nkawd ho muaj ib lub niag teeb nyem thiab. Ua cas hnov kab kab teeb kuv poj niam wb hnov li loo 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 hais hais lus ces txawm sawv vij voog los rau ntawm qhov cub ces los rau taws cig lam lug ntawd. Ces hnov niag ntxhais hais lus tshee noj tshee na thiab niag poj niam tias tsis muaj pog. Tiag tiag li os, ua cas hnov sib ntxhi sib ntxhi ntawm qhov cub ces kuv poj niam txawm tias niam tais ua cas xyov, ua cas kuv niag maiv cia li tau ib tug dab tsi los xuas kuv niag maiv no. Ces kuv poj niam txawm sawv tug niag plaub hau ntxhov txus ces mus nrog tham ces ua cas. Ces niag ntxhais yeej xav kuv mus dawb pes vog ntag lauj tias xyov, ua cas kuv pw pw ces txawm hnov cev tes lij lias kuv sab caj pas txias txias no kuv hnov dheev los kuv xav tias ntshe kuv npau suav xwb no. Ua cas kuv nyuam qhuav qi muag xwb dab ntub txaus tuaj cas cia li cev tes vuag zog kuv lub ntsej muag no mas txhais tes txias txias thiab mos mos muaj plaub. Kuv rua kiag qhov muag mas zoo nkaus ib tug dawb paug sawv tsis tsaws dej ntawm kuv ko taw ces kuv txawm pom kiag qhov muag qw rau kuv niam ces xyov cas cia li tsis pom lawm. Niag ntxhais tsheej tsheej plaws li na. Kuv txawm sawv tias ua cas no ces txawm piav piav tag. Ub, ntshe yuav muaj dab los mus xuas li ntawd lawm tiag, nkawd tsis tau luag li lawm ces. Yog nkawd tsis tau luag pw hauv lawm no ces los pw rau lub txaj qhua, thaum no mas lub txaj qhua thaum ntej ua niag txiv ntxawm no tuag mas wb muab rhuav lawm na. Ces muab ua rau nram hav no ces txawm pua ntawd, nkawd txawm los pw ntawd tham tham pem qaib twb quaj qua lawm ces peb txawm los pw lawm os. Ces tag kis cuab tib ntxo xwb ces nkawd ob niam tub ntshai ces nkawd khiav mus tsev lawm. Cas mus txawv tag npaum li no li thiab los. Dhau ntawd los mus thiab thaum no ces kuv niag tub txawm kawm ntawv los tsev, kuv tus tub mas nquag nquag nws los tsev lawm ces nws sawv ua tshais xwb. Ces tag kis no kuv tus tub txawm sawv los ua tshais ntag lauj, tab sis mas tag kis no ces nws tsis muaj teeb nyem. Nws txawm tawm lub niag teeb roj av ces sawv tom txaj los ces nws txawm txhuam ntaiv rau niag teeb roj av ces cig lug li ces tawm lub niag teeb liab pub pliv ces txhais niag tes thaiv tus nplaim teeb kom cua hlob teeb txhob tuag na. Ces txawm thaiv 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 nplaim teeb los, ua cas nws los txog ntua ntawd ces nws txawm ntsia kiag ntawm ntug cub no na pw tib tug cheb cees ntawm ntug cub ntag. Yeej pom kiag lub ntsej muag ces lub ntsej muag yog lub ntsej muag dawb lias ho, pom qhov muag dawb lias lub teeb xwb ces kuj tsis tshua pom kev tseeb heev. Tib tug lem cees ntawd xwb ces kuv niag tub txawm xav tias ntshe yog kuv mob kuv ua cas rau ntawd, kuv niag tub txawm tias, Ab, ib, ib, kuv teb kiag hauv txaj tias, Ha, leej twg pw ntawd na? Thaum no kuv niag tub ntshai lawm os. Xyov ua cas tam sim ntawd xwb ces kuv niag tub ua pa hlob zog lawm ces niag nplaim teeb tuag kiag lawm lauj. Ces niag teeb mas taws teeb roj av mas ib koj ua pa hlob los mus rau qhov tias koj mus kev co cua hlob xwb ces nplaim teeb yeej tuag ne. Ces kuv tus tub txawm hu kuv no xwb ces txawm hais lus ncaj rau niag nplaim teeb ces nplaim teeb tuag kiag lawm ces kuv niag tub cia li khob kiag qhov rooj kom wb cia li qhib qhov rooj tam sim ntawd. Muab teeb nyem rau nws no ces kuv txawm qhib plho qhov rooj ces muab kiag teeb nyem kab kiag rau ua cas kuv niag tub kab kiag rau ntawm ntug cub ntag na ua cas tsis pom dab tsi lawm. Kuv niag tub tshee tshee tsis tau luag ces txawm hais kuv tias, Ib, ua cas kuv pom ib tug dab tsi pw ntsej muag dawb paug zoo nkaus xiav xiab los nkaus tuag pw ntawm ntsab qhov cub no, kuv xav tias yog koj kuv hu no cas koj tej hauv txaj tuaj. Kuv tias pom tiag mas nws tias tiag tiag li ntawd kuv pom pw tib tug dub nciab ntawm ntug cub no tiag tiag li. Niag tub ib ce tuag tas, tsis tau luag li lawm lauj. Ces lub xyoo no ib xyoos ces peb yeej ntsib dab sib nrho sib nrhav os, ib ob hlis ntsib ib zaug, tej me nyuam los ntsib tag, kuv poj niam los hnov txhua ces tsis tau lawm lauj. Hu lawv tuaj ua neeb ces lawv hais tias tsis tau na, neb nyob lub quav tsev no ces tsis zoo lawm, li cas los nej tau rhais chaw ntawm lub quav tsev no mus nyob qhov tshiab, rau qhov nej tus txiv ntxawm los tuag ntawm no lawm ces neb yog tias qhov no yog nws qhov chaw lawm ces nws yeej ib tug neeg tsis paub cai na. Nws haus yeeb haus tshuaj mas ua neej saum no los yeej tsis paub cai, tuag mus ua dab lawm los yeej tsis paub cai li na. Leej twg tej vaj tej tsev los nws mus pw lawm ces nws tsis sawv ces tsam no nws los tuag neb lub tsev no ces nws yeej tsis paub cai, tam sim no nws thiaj li ua dab tas zaj tas zog li no, zoo hnub zoo hmo phem hnub tsiv hmo ces nws sawv huam nees ces los ntsuj ib ib eb eb ces nej thiaj li pom no nej tau rhais chaw. Ces peb txawm rhuav peb lub tsev mus ua rau tom ntej deb ntawm qhov chaw ntawd mus ntshe nyaj li ntawm yog 20 los 30 daj rau tod lawm os. Ces thaum peb rhais mus rau tod kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm na, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tos tsis muaj dab tsi sab suab los puas tsis muaj dab tsi xwm txheej tawm lawm. Piav txog thaum twg yeej tseem rhiab thaum ntawd li na, sim neej no dab mas dab tiag tiag li. Ib txwm thaum yus tsis tau pom thiab tsis tau hnov mas kuj yeej xav tias ntshe luag pem toj nram hav tsuas lam hais xwb. Tiam sis thaum no peb tsev neeg ntsib kiag lawm ces yeej hais ncaj qha tias zoo txiv neej yawg npaum cas los zoo tag, yeej tais tej caj quav ntsej muag ces yeej nphob tsus tseg xwb mas rhiab rhiab kawg. tsuas pom peb tus txiv ntxawm no tuag ua dab vim yog txiav yam mab. Nws huam nees ces ntshe nws huam li cas nws tuag li ntawd ces tuag mus ua tus dab los ntshe dab huam huam nees heev li thiab na. Ces yeej ua vij ua vwj ua plhwj ua plhwj li qub ces txaus txaus rhiab tsis kav lub neej rau peb ciaj khaub tau ib lub xyoo mas tej me tub me nyuam yeej tsis tau luag sawv los ua tshais, ntuj kaj yeej tsis tau luag sawv los ua mov, ntuj tsaus tsis tau luag nyob li thiab. Vam Neeb kub hnyiab tuaj ua dab txaus rhiab txaus ntshai. Nyob zoo thiab kuj zoo siab rau nej tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg. Tsoom me mloog peb sawv daws ua ke dua huv tib si, kuv Koj Loos txaus siab tos txais koj kuv rov qab los rau peb Koj Loos yug li channel ntuj sab sij huam lub neej qub qab, pob ntseg hnov xwb qhov muag tsis pom, xyov puas muaj tiag los muaj dag. Tiam sis li twg los yeej zoo siab tag, rov qab zoo siab dua, es hnub no kuv rov qab los nyeem ib txoj me dab neeg rau koj thiab peb sawv daws mloog ua ke. Es kuj thov txim hais tag los hais dua thiab, dab neeg mas tej zaum lawv muab tuaj kuv piav ntau, tej zaum lawv muab tsawg kuv piav ntxiv. Ho muaj tej thaum twb tsis muaj npaum ntawd tab sis tus muab tuaj ces ntxiv ua khab ua khuav ntxiv ua paj ua pawg, tej zaum kuv twb hais tsis tag thiab no los qhov no kuj zam txim rau kuv thiab tus muab tuaj thiab no mog. Ib tug kwv tij nws kuj hais tias dhau los tsis ntev no xwb, thaj tsam li ntawm xyoo 2003 los rau xyoo 2004 no. Nyob rau thaum no ces txawm muaj peb kwv tij na, yog Vam Neeb thiab Vam Neeb ob tug kwv, tab sis Vam Neeb mas hnub nyoog thaj tsam ntshe li ntawm twb 60 xyoo lawm. Yawg laus lawm os, yog Vam Neeb ces xyoo ntawd lawv peb kwv tij txawm mus luaj teb ua ke lauj. Ces Vam Neeb nws txawm luaj nram thaj rau pog pem luag lauj. Ho ob tug kwv ces nkawd thaj nyob rau nram uas taw roob, ho yog Vam Neeb thaj no ces nyob rau pem ntav roob tsawv. Lub roob kuj yeej tsis ntxhab pes tsawg tiam sis kuj tsis tiaj tiaj pes tsawg thiab. Lawv peb me kwv tij txawm luaj tau ib roob teb os, qhuam qhuam daj rhwv rhuv xwb lauj. Tav tau lub caij 3 hlis ntxeev hlo yuav mus rau 4 hlis ntuj qua teb nkig os, cua nplawm ntws os. Me xyoob me ntoo ces qhuav nkig nkuav nkuav thoob roob thoob hav xwb, me nroj me tsuag ces qhuav nkig nkuav nkig nkig nkuaj nkuaj. Ces tav tau lub caij hlawv teb na, ces hnub ntawd ces lawv peb me kwv tij sib tham ces ob tug kwv txawm nug niag tij laug Vam Neeb hais tias, Ab tij, es koj los laus lawm thiab ces wb xav hais tias li cas los koj thaj nyob rau pem toj lawm no ces koj tsis niam mus los tau. Wb mus xwb ces wb hlawv nram qab tuaj mus xwb ces nyaj yuav kub mus ti nkaus rau pem koj thaj lawm ces seb li cas, yog koj laus lawm ces koj tsis mus los tau, cov me nyuam los lawv tsis khoom thiab ces wb ob tug yau wb mus hlawv tau li cas yuav li ntawd xwb las kab no ces yog tij laug Vam Neeb twb tias, Ua li ntawd mas. Cov niag me nyuam los lawv ho mus luaj teb xwb fab rau ub rau no lawm thiab, Vam Neeb thaj mas yeej tsis ntau pes tsawg thiab os, ib qho nyuag me aiv tsawv kom txaus cog li ib kawg nplej nplaum es mus raws ob tug kwv ua teb kom tau luag xwb no na. Ho thaj teb loj no mas cov me nyuam lawv mus ua lawv ib qho lawm ces thaj teb loj mas twb muab hlawv tag ces lawv tab tom mus txhem teb. Ces tshuav thaj teb niag xwb fab uas npuab rau ob tug kwv no ces cov me nyuam lawv txawm mus txhem teb tag lawm ces tshuav Vam Neeb ces ob niag kwv twb hais rau Vam Neeb li ntawd. Ces Vam Neeb twb tias, Ua li ntawd mas kuv thaj niag los cav tsis ntau thiab ces neb mus hlawv neb li tuaj xwb ces tej zaum nyaj yuav kub du lug rau kuv li lawm thiab ces neb mus xwb. No ces ob tug kwv txawm mus hlawv teb lawm na, niag tav su nrig 11 moos os, hnub ntseg ntso lauj. Koj mus kiag tom hav zoov ces hnov tej me nplooj ces tawg plij plij plej plej rhij rhij rhuaj rhuaj txog kiag tom teb ces cua fiv lawm hnov cov nplooj poob rhij rhij rhuaj rhuaj ho tawg nrib nrib nrawj nrawj tuaj ntag lauj. Ces ob tug yau ib leeg ib teg niag xyoob thiab ntag, thiab qhuav nkig nkuav, nkawd nyuam qhuav mus txog ntua rau nram qab teb xwb. Ua cas txawm sis hnov hnov hu hu pem kev tuaj lawm no. Au yog, ua cas nkawd mloog, ub, yog Vam Neeb lub suab sav ces nkawd txawm teb nram qab teb tuaj. Ces Vam Neeb muab rhij ruaj rhij ruaj nqa tes niag xyoob thiab tuaj txog nrad ces ob niag kwv tias, Ub tij, ua cas koj ho tuaj thiab? es twb tias wb hlawv xwb koj tsis tuaj no ne koj tuaj thiab los? Nyob los nyob xwb ces tuaj saib neb hlawv thiab, nyob tsam ib ntsis tej qho txais tsis zoo ces ho tau kheej hlawv rau thiab. Rau qhov nyob tsam ib ntsis cua tsis zoo ces tej niag teb no kuj ua dog ua dig tuag ploj tuag plig dab laj txhem ces tuaj saib neb hlawv, neb kav tsij hlawv neb li. Es kuv saib ib ntsis yuav kub tag tshuav qhov twg tsis zoo no los mam li mus kheej hlawv xwb es neb kav tsij hlawv na. No ces ob niag kwv txawm tias li ntawd mas yog li ko no ces koj ua nkaus puag tom ub tod es wb mus hlawv tom no lawm os. Ua ntawd no ces ob tug kwv ntawd leej teg rau ces nkawd txawm hlawv tog zus tod los na, hlawv teb tod kiag cig kiag qab tag nrho los txog kiag rau ntawm uas ib tug kwv tag ces ib tug kwv pib ntua ntawd los rau tom no yog. Ces tus yau mas yog tus xub xub hlawv, ho tus nruab nrab ces tus hlawv uas txuas kiag yog Vam Neeb. Ces tus yau hlawv tag nrho thiab tus yau nws khiav mus rau puag nram kwj ha nyob rau nram muaj ib tug dej nyob rau nram kub kub ntais ntais hlawv teb mas so so ces yawg tuam phov ntws mus rau puag nram kwj ha. Pem no ces yeej plij plij plob plob phij phij phooj phooj npaum nkaus li tsov rog riam phom mus txwv tawg pem no xwb ntag na, pas dub nto plaws ntuj saud, nplaim ces sib ntswg yog txij nkaus ntsis ntoo xwb lauj, tsuas hnov phij phij paj paj phij phij phooj phooj xwb ces ntiaj teb no lag ntseg tag li, peb cov ntaiv hawv tuaj xwb, cuaj fiv lawm cov nplooj uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd ntoo nyoos na. Es cov nplaim taws yawm ces nto plaws ntsis rau puag saud, cuaj fiv lawm ntaus khaub ncaws cua ntag ces cov nplaim taws uas cia li kub mus txiav ib nta ntuj puag saud cia li cig nplaim tsaus nti rau puag saud ub ces cia ib ntshua ib ntshua ib ntshua lawm xwb ntag na. Ces thaum no ces cua teb ntaus kiag pem luag tuaj lawm lauj, cov nplaim taws ces sib ntswg yog nplaim qaug loo rov qab rau nqi hav rau nram qab teb lawm xwb. Mas ntshe lub sij hawm thaum zoo li no ces Vam Neeb saib zoj ntshe cua ntaus nqi hav lawm ces Vam Neeb txawm xav zoj hais tias yog li no lawm mas ntshe cov taws no yuav kub mus tsis zoo rau pem Vam Neeb cov. Ces Vam Neeb txawm tuam phov ntws mus hlawv Vam Neeb cov pem na. Tus cwj pwm mas ntxim ntshe yog li no lawm ntag, rau qhov lub sij hawm thaum lawv hlawv kiag nram qab teb no kub kiag me ntsis txog kiag pem toj xwb ces cua ntaus kiag nqi hav lawm. Ces cov hluav taws tsuag zog lawm ntag, hluav taws kub tsis tshua zoo thiab maj mam kub maj mam kub ho cov nplaim taws ces tsuas pom ntsawv hwv ntsawv hwv rov qab lawm xwb. Ces ntshe yog Vam Neeb saib zoj tsis tau lawm lauj, yog kuv tsis mus pab kuv cov ces ntshe kuv cov yuav tsis kub, thaum cov no ua dog ua dig mus txog pem ces ntshe tua ploj tua plig xwb. Ces Vam Neeb txawm tuam phov ntws khiav rau pem, mas thaum no tus uas kwv nrab ntawd nws hlawv kiag nws cov los mus txog ntua rau tom no nplaim taws sib ntswg yos rau pem. Ces los tsis pom tus tij laug lawm ces nws txawm xav tias ntshe tus tij laug khiav mus nrog niag kwv rau lawm nram uas qab teb lawm. Ces ua cas ib ntsis zoj xwb nkawd saib ua cas nco ncho pa puag pem Vam Neeb luag teb tuaj lawm lauj, nplaim sib ntswg yos plij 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 pem, nplaim taws nto plaws ntuj lawm thiab ces nkawd tias ub, ntshe tsam no cua hlob nqis hav, ntshe hlob saib wb cov teb yuav kub mus tsis txog rau hlob cov zoo ces ntshe hlob mus pib hlob cov lawm ntag lauj. No ces kub kiag pem plij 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 pom nplaim taws thiab ncho pa nto plaws rau saum ib nta ntuj xwb ces cua rov qab teb nqis hav nram no nce mus rau pem lawm ntag na. Ces cov pa taws ces auv niab dub nciab kiv pes lees, cov quav tshauv ces tsuas pom hais zeeg tshaw saum ntuj los xwb ntag. Ces lub sij hawm thaum no mas ntshe Vam Neeb nws hlawv nws cov rau pem ces lub sij hawm thaum nws hlawv mus raws nws thaj luag teb, rau qhov thaum cua ntaus nqis hav pem lawm ces nws hlawv mus raws nws thaj luag teb rau pem ces tsam no cua teb ntsawj nram no rov qab mus ces cov nplaim taws no tsis luv luv zoo nkaus li hais. Cov nplaim taws no nws ntshawb mus txog li ntawm 10 tawm daj rau pog pem, cov nplaim taws tseem nyob rau nrad tiag, qhov kub hnyiab tseem nyob rau nrad, tab sis cua ntaus ces cov pa thiab los mus rau cov nplaim ces yeej tu kub mus ti rau pog pem li 10 tawm daj rau pog pem uas qhov chaw kub hnyiab rau pem na. Ces thaum no yog Vam Neeb hlawv raws ntug nqis hav nce toj rau pem nkoos pem cua yuav ntaus nqis hav no ces ntshe thaum cua tib teg nrad rov qab tuaj ces cov nplaim taws tig loo rov qab ces ntshe npog nkaus Vam Neeb rau pem luag teb. Ces pob los kuj pob thiab ces ub, nplaim taws os, cia li muaj yog Vam Neeb kub hnyiab rau pog pem luag teb lawm lauj. Rab niag riam tseem siab rawv rau ntawm duav na. Ces ob niag kwv nyob rau pog nram hav dej ces ntsia ntsia ua cas nco nco pa pij pij pooj pooj pij pij pooj pooj nplaim taws liab pem vov dub pem nciab xwb, nkawd nyob nyob ua cas tsis pom niag tij laug los. Nkawd nyob nyob teb twb kub tag, ob yawg da da dej nrad los tsis pom niag tij laug los thiab. Ces kub kub mus rau pog pem ub twb kub dhau ntawm tij laug cov teb ntawd rau pog pem twb kub hav zoov no pij pij pooj pooj plij plij ploj ploj nplaim taws ces kub cov hav zoov laus pog pem ces rhib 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 pog saum ib nta ntoo lawm xwb. Ces nkawd ub tawm los mus saib saib cov teb kuj sis li tias yeej kub zoo thiab rau qhov tshav kub dhau, yeej ziab tau ntev lawm ces yeej kub zoo heev. Tiam sis lub sij hawm thaum no mas tseem tshuav cov cav mas tseem cig liab pes vog hauv tej plawv teb ho ncho pa pes lug tsuas pom hais tias, ab, nyaj kub zoo lawm xwb, tshuav tej ntoo loj me ntsis me ntsis kub tsis tau tag xwb ces lig lawm thiab. Twb tav tau ntshe thaj tsam li ntawm uas 3 moos yuav los rau 4 moos no ces ob niag kwv mam li los hu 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 tsis hnov niag tij laug teb ces nkawd txawm xav tias, ntshe wb hlawv nrad niag tij laug nws hlawv pem no me ntsis xwb ces ntshe nws khiav los ua ntej lawm los wb mus tsev no ces ob niag uas kwv tij ntawd txawm los. Tab sis ho tsis los txog rau tom tsev thiab, los txog tom tog kev xwb ces nyias poj niam me nyuam mus ua liaj ua teb li ub li no ces nyias txawm mus rau nyias teb lawm thiab. Nkawd cia li mus, nyias mus tos nyias poj niam me nyuam tom teb lawm na, mus pab lawv ua teb lawm. Ib chim tsaus ntuj ob niag los txog tsev ua hauj lwm ua nrib ua nrawj ua hmo noj, ua cas vam neeb lawv tsev neeg tsis pom lawv txiv los. Ub, es ua cas pas tas twb nrog uas txiv ntxawm nkawd mus hlawv teb no es nkawd twb los los tsis tau cas ho tsis pom nej txiv los? Nyob tsam ib ntsis teb tseem kub rau toj roob hauv pes ntshe lawv tseem muab tuab lawm pob, los ua cas tsaus ntuj tsam no tsis pom los thiab, sim mus nram txiv ntxawm nkawd seb puas pom nkawd los, nyob tsam ib ntsis lawv tseem muab tuaj hluav taws lawm os. No ces tso me nyuam tuam phov ntws tuaj txog rau nram uas ob niag txiv ntxawm ua cas nkawd nyob plom tham lus npij npij npawj npawj npij npij npawj npawj hauv tsev. Thiaj li nug kiag tias, txiv ntxawm, es nej mus hlawv teb nej los es nej puas pom wb txiv, ua cas tsis pom peb txiv los, peb txiv puas nrog nej mus hlawv teb? Ob niag txiv ntxawm tias, ub, yeej nrog peb mus hlawv teb tiag, thaum wb yuav mus mas wb yeej hais tias kom nws txhob mus wb mus xwb no ces nws twb tias tsis mus. Tab sis thaum wb mus txog tod ces nws lawv qab tuaj qw qw, twb yuav hlawv teb tuaj qw qw ces wb saib no yog hlob tuaj tiag mas, tab sis mas es tsis tau pom hlob los los, thaum wb hlawv wb cov mas wb yeej kom hlob txhob mus hlawv hlob cov. Tab sis thaum wb hlawv wb cov txog nrab xwb ces pom nplaim cig cig ncho pa pawg pem hlob luag teb tuaj mas ntshe hlob hlawv pem no. Wb nyob teb kub hnyiab tag wb da dej tag ces wb hu tsis hnov hlob los, wb xav tias ntshe hlob los lawm no tsam tsis tau pom hlob los los. Ub, tsis tau pom lawm, thaum no mas twb tsaus ntuj heev heev lawm na. Ab, yog li ntawd ua cas li lauj, nyob tsam ib ntsis cov niag nplaim taws ntawd kub rau puag pem tej roob, es ntshe hlob ntshai ces hlob pheej mus kem hluav taws rau ub rau no los ua li cas li lawm lauj, yog li ko no mas yuav ua cas? Nug tus tod los tus tod kuj tsis pom, nug tus pem los tus pem kuj tsis pom thiab ces lub ncauj tsis hais los lub siab kuj poob ib ntshua ib ntshua thiab. Ces rov qab mus nrhiav lawm tom teb tod seb zoo cas xwb lauj no ces txhib neeg rov qab mus ntag. Thaum no mas nyob rau hauv plawv teb mas tej lub pob ntoo kub qhuav qhuav mas tseem cig nplaim liab pes vog sib ntsws yos na. Ho mus rau puag pem roob ces yeej tseem kub kub hnyiab plib plib pleb pleb plib plib pleb pleb nyob nyob cig tej niag ntshua mus txog tej qho uas muaj muaj ntoo qhuav muaj xyoob qhuav cig tej niag ntshua rau puag saum tej nta ntoo li. Yeej kub deb rau puag pem hav zoov rau pem ub lawm. Thaum no mas Hmoob hlawv teb mas tsis yog tias hlawv teb xwb, kub toj kub pem kub dawm kub hav li na. Ces lawv peb leeg txiv neej Vam Neeb tus tub thiab los mus rau txiv ntxawm ib tug tub thiab ib tug zoo nkaus yog dab laug, lawv peb leeg lawv txawm mus nrhiav lawv txiv rau puag tom teb rau qhov tsaus ntuj lawm. Leej lub teeb mus ntag, laug tuam pov ntawd khiav khiav txog ntua rau puag tom ntug teb ua cas cov teb ces quas hlawv tseem liab pes vog, cig nroo ntws rau puag pem roob sib nrho sib nrhav rau puag pem teb. Ces tus tub txawm hu na, Txiv, txiv, txiv! Cas teb puag nram kwj ha tuaj. Hu! Lawv mloog ces yog lawv txiv lub suab kiag lawm. Koj ua tsi nram ko? Ntsia tos tsis teb lawm. Txiv! Txiv! Hu! Nram kwj ha tuaj. Ces lawv txawm tub tsoo hav zoov pem los txog rau nram kwj ha. Nrad muaj niag kwj deg loj, lawv xav tias nyob tsam lawv txiv mus tua hluav taws los ces lawv txiv mus da dej rau nrad lawm, los puas mus nrhiav dej haus rau nrad. Txog nrad hu, Txiv! Txiv! Cas teb puag pem kev uas lawv xub xub tuaj tshwm pem no. Hu! Pem tuaj thiab. Koj nyob qhov twg na? Pem no. Haj, cas pas tas peb nyob pem hu txiv teb nram no tuaj tiag na, ntshe txiv nce rov qab los rau pem lawm pob. Nce rov qab los pem. Vij vooj vij vooj txog ntua rau pem hu, Txiv! Txiv! Teb puag pem, cov hav kub hnyiab pem tuaj. Hu! Puag pem tuaj. Koj ua tsi pem ko? Ntsiag to lawm. Hu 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 ib ntsis, Txiv! Puag pem tuaj tiag thiab. Ces txawm hu tias, Los tsaus ntuj lawm los mus tsev os. Puas hnov na? pem tuaj ces, Li cas los hluav taws kub kub no thiab ces peb tsis tau luag mus rau pem nyob tsam ib ntsis ho mus hluav taws ho lam kub li ub li no tuaj ces peb nyob qhov no hu no txiv twb los lawm ces txiv twb teb li ntawd lawm ces nyaj txiv los lauj no ces lawv txawm nyob twj ywm. Tham li li loo loo plig plig plos plos ntawd ntag lawm, tsaus ntuj ces kab teeb nyob rau tim mas quav toj yeej hlawv liab pes vog tiag ces lawv nyob ib nyuag pliag zoj rov qab hu, ua cas lawv txiv tseem teb pem tuaj thiab, pem tuaj thiab, Los mus tsev lawm tsaus ntuj na, tag kis mam tuaj. Ib nyuag ntsis zoj thaj tsam li ntawm ntshe tsib rau nas this no thiab ces rov qab los hu, hu kiag peb suab xwb cas teb kiag ntawm qaum kev uas tsis deb ntawm lawv tuaj xwb ntag. Ntau ntag lawm. Ab, ua cas nyuam qhuav hu teb puag pas tas puag pem roob pem tuaj ua cas txawm siv teb kiag ntawd tuaj lawm. Txiv, txiv, ntsiag to tsis teb li lawm. Hu li cas los tsis teb li lawm ntag lawm. Rov qab hu nrov seb nyob tsam ib ntsis txiv tseem npog pem txiv los ntsiag to li lawm. Hu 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 qa txhawm tas los tsis hnov teb li lawm ces niam dab laug txawm tias, Ab, ob tug me nyuam, kuv mloog lub suab no ntshe tsis yog suab neeg lawm os, tus teb peb no ntshe yuav tsis yog neeg na. Ob tug me nyuam na, kuv mloog xwb ces kuv yeej paub hais tias ntshe yuav tsis khwv lawm. Thaum no mas yeej ntshai ib ce xob pob qav kawm pes vog, ob niag me nyuam mas tsis paub dab tsi, hnov suab teb li no ces nkawd xav tias ntshe yog nkawd txiv, tab sis mas tus dab laug mloog mas twb txawv txawv lawm. Ob tug me nyuam, kuv mloog lub suab no ntshe tsis yog suab neeg lawm. Puag ta peb tuaj txog ntua peb hu txiv teb puag nram kwj ha tuaj na, ua cas peb nqis txog nrad hu xwb txiv twb teb puag pem ncauj kev no tuaj. Txog pem no peb hu neb txiv teb puag pem luag teb kub hnyiab pem tuaj. Ua cas nyuam qhuav teb pem tuaj thaum neb nyuam qhuav hu kawg no neb hu teb kiag nram qaum kev no tuaj xwb tsam no ntsiag twb to li no. Ob tug me nyuam, kuv mloog ntshe yuav tsis zoo nkauj lawm na, peb mus tsev tam sim no. Yog neb txiv nws tsis ua li cas, neb txiv yuav tsum lawv qab los xwb, yog tias ua li cas lawm peb maj nroos mus tom tsev, tsis khwv na, mloog lub suab no mas tsis yog suab neeg lawm na. No ces tsam no lawv peb leeg mam li tig nco ntshai lauj, hnov plaub hau ces xob voj xob voj ho ib ce pob qav kawm sawv tshee tham ntag, mloog lub taub hau ces luaj phawv luaj ka tham hnyav ncawv los mus lawm xwb ntag lauj. Ces pab me sib twm khiav los lawv tuaj mus nyob rau ntawd tos mas yam luv kawg ntshe twb li ib xuab moos thiab os. Nrhiav rau ub rau no rau pem rau tod mas yog li ib xuab moos thiab. Tsis khwv lawm lauj, los txog ntua rau tom tsev thaum no tav tau ntshe yog 9 moos no. Qhib kiag qhov rooj nkag plho rau hauv tsev ces niam Vam Neeb sawv tsees los tias, Ua cas xwb cov me nyuam? Nej mus pom pom nej txiv, cas kuv mus nyuaj siab tag npaum li no, nyab tsam ib ntsis ob tug txiv ntxawm tsis ua zoo saib nej txiv. Lawv teb es nws ho lam khiav tsis dhau los li cas lawm pob, es nej mus pom hnov teb los pom pom ua cas txawv txav li cas na? Ces lawv txawm los mus zaum ntawm qhov cub, Hmoob thaum ub mas muaj lub tsuas ntxaij, ces rau tawm cig ntsa vus ces txawm los mus zaum tham qhov rooj kaw nti rau. Ces txawm los mus zaum zaum tham, nyuam qhuav sib tham sib tham tias, Ub, peb mus txog tod mas li no li no li no xyov yuav ua li cas li lawm. No xwb ces ua cas lub tsuas ntxaij ntawd cia li tu kiag ob txoj hlua ib sab ntawd nrhawb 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 ces nrov vooj rau hauv lub qhov cub ntag. Cov niag noob dib noob taub qas niag ub nyuag no nyob rau saum tsuas ntxaij qas noob kua txob saud ces nchuav nthwv rau qhov cub ces pliag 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 tuaj tam sim ntawd. Ces lawv sib tw vij vooj vij vooj, Ab, cas txoj niag hlua tsuas ntxaij no txawm sib plam cas tej lam tu poob li no thiab na? Ces niag tsuas ntxaij no mas cig zoo zoo heev li os, lawv rau tawm cig los los thiab ces yeej cig vij vooj vij vooj ces sib tw tua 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 chua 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 lub niag tsuas ntxaij ntawd, chua lub chua liam qas noob dib noob taub ces txawm nplawg pem ntiav rau hauv av. Lawv sib chua sib chua ces niag qhov cub ntawd kuj tuag thiab lawm, ua cas tos nco xwb txawm sis los mos aub kiag ntawm qhov rooj lawm ntag lauj. Thooj zoo nkaus li cov aub uas nws tsaug tsaug zog na, es nws tsis meej pem dab tsi tsaug tsaug zog cia li phwb cov aub, aub, muaj peb niag aub ces tom vij vawj vij vawj rau pem vij vawj vij vawj rau nrad npaum li dab tsi los muab aub tsuab ntawd ntag. Leej twg na? Cov muaj plhu los thaij aub dab tsi los aub tom peb tsis hu plig ho. Cov aub tom vij vawj rau pem vij vawj rau nrad mas mloog mas zoo nkaus xuas ib tug qwm ntaus aub na, tab sis mas kuj ntaus tsis dhau aub, nrov nploog rau pem nrov nploog rau nrad, hnov aub quaj kiag ib suab rau tod, quaj kiag ib suab rau pem. Yam leej twg cas mus thaij aub ntaus ncig tsev ncig zos lees li no, tsis ntshai nyob tsam ib ntsis aub toj los ua cas na. Thaum ntej mas lawv nyob hauv tsev nthe nthe, lub tsuas ntxaij tu los lawv thiaj tsis nco qab txog tias ntshe yog Vam Neeb. Ho thaum aub tom vij vawj vij vawj no los lawv ib ce kuj yeej xob tsis tsawg thiab, mloog mloog lawv kuj xav tias ntshe yog me nyuam yaus los puas leej twg tuaj thaij aub xwb. Ces tus tub Vam Neeb tus tub xav tawm plaws mus rau nraum kab kiag teeb nyob tsam ib ntsis leej twg lam ntaus aub no na. Lub caij no mas tsis tau muaj fais fab tawm li, cov tsev nyob rau pem toj roob hauv pes ces laj kab yeej xov txaij pes vog dab tsis rhu rau rau no. Ces tus tub txawm tawm plaws mus rau pem qaum tsev ces niag aub tom tom pem ces nthe nqho kab loo teeb rau tom ob niag aub tod, ob niag aub qhov muag liab plis tod khiav tso tw ntshua pov tw nthooj tod. Ua cas nrov poog ntawm niag tub xub ntiag pem toj zog ntshe li ob dag ntawd, nrov poog ntawm kab lauj teeb cas ib lub taub ntoom luaj nkaus ntshe loj zog nrig ntag na, lub taub ntoom ntsuab xiab kua me txias txev ntawd. Cia li nrov poog ntog ntog thaw thaw los tsis deb rau ntawm vam neeb ko taw ntshe li ib nyuag dag ntawd lawm. Ntawd twb tsis muaj taub ntoom qhov twg na, cas lub taub ntoom cia li poob nrov pauj txias kua me txias txaj dawb pes vog ntog ntog los rau ntawd. Vam Neeb niag tub ntshai ces cia li tuam phov ntawm nkag plho rau hauv tsev qhov rooj kaw nkaus rau ces txawm hais rau lawv tias, Ab, cov kwv cov dab laug niam os, ua cas mus txawv tas npaum li no li lawm? Ntshe txiv tsis zoo lawm lauj, los yog ua cas li lawm lauj? Txhua leej txhua tus ces ntsej muag puas tswb tsum tso ciav xwb hos, aub ces tom ib zaj rau tod ho tom ib zaj rau tod xwb lauj. Ces tus dab laug ntawd na txawm hais tias, Yog laus, txawm hais tias, txoj hmoo tsis muaj muaj li ub li no, es koj tsis zoo nkauj lawm los txhob los ua dog ua dig os mog. Txhob los ua dog ua dig rau me tub me nyuam ceeb me tub me nyuam ntshai. Es koj ua yog laus li cas los ua lub siab ntev na, hmo no los lub ntuj tsaus lawm thiab. Es lub ntuj kaj tag kis peb mam tuaj nrhiav koj yog laus, yog hais tias koj tsis zoo lawm tiag tiag no los tag kis peb mam tuaj nrhiav koj. Koj txhob los ua kub ua ntaiv tej qhov tsis zoo nkauj rau tej me tub me nyuam txaus poob siab poob plig txaus txhawj txaus ntshai. Es txhob los ua li no txaj txaj muag li os mog. Thaum no niam Vam Neeb kuj muaj yeej ntws tsis taus li lawm ntag, tshee no tshee na taws tiab ces lawv muaj nyoos xwb. Ab, cas mus txawv tag npaum li no, mus hais txiv ntxawm lawv tuaj sib sab laj sib tham saib ua li cas lauj. Ces ob yawg tuam phov ntws mus rau ob tug txiv ntxawm uas hlawv teb ntawd, hu kiag nkawd ces nkawd sawv tsees tuaj thiab, ua cas tsis pom nej txiv li los? Tsis pom li na. Peb mus txog tod ces li no li no, peb hu ces txiv teb puag pem hav kub hnyiab tuaj, tab sis mas ua cas thaum yuav kawg no ces hu kiag txiv teb kiag ntog qaum kev tsis deb li peb plaub dag ntawm hav fab ntawd xwb ntag. Tab sis cas tsis pom txiv los, hu ces cia li tsis hnov teb li lawm xwb, ces peb ntshai ces cia li khiav los lawm. Ua cas pas tas peb tham tham li no li no li no li no li no mas xyov ua cas txaus ntshai tag npaum no ces ob niag kwv yeej poob siab kawg nkaus, ab, yuav ua cas li lauj? Yuav mus txhawj tag npaum li no no ces mus hu kiag cov kwv tij ob peb leeg ces tuaj zaum sib sab laj sib tham ntag na. Txhua leej txhua tus ces siab me ruj rwg os, aub ces pheej tom ib zaj rau tod ib zaj rau pem rau ub rau no xwb lauj. Pab me sib tham sib tham ib pliag ces txawm hais rau niag niam Vam Neeb hais tias, Ab niam tij, koj mus hlawv ob peb tswm xyab rau tej ncej dab ncej qhuas thiab mus rau pem Txhiaj Mej pem Xeeb Xwm Kab los Yej pem es thov thiab thov kom ntuj pab teb pov es kom tsuas yog kev xav thiab npau suav xwb, txhob muaj tiag lauj. Thaum twg kev thiab ntshai dhau lawm ces kawg muab ncej dab ncej qhuas Txhiaj Mej pem Xeeb Xwm Kab los Yej coj los ua kev txhawj siab lawm xwb. Ces tus niam tij txawm mus hlawv xyab rau cov ncej dab ncej qhuas thiab rau pem lub uas thaj Xwm Kab. Vam Neeb lawv cov Hmoob no mas yog Hmoob ua Xwm Kab mus ua lub thaj na. Ces lawv tas nrho rau pem ces lawv txawm los zaum tham ntag lauj, yuav ua li cas li lauj. Niag Vam Neeb ces yeej quaj vwm vwm xwb ntag, thov thiab lauj, lub ntuj lub teb ncej dab ncej qhuas thov kom nej ua kom tsuas yog kev npau suav xwb txhob yog tiag os, es kom kuv tus txiv tsuas muaj dim mus rau txoj kev zoo xwb na. Kom tag kis peb mus nrhiav tau kuv tus txiv tseem yog zoo li qub na, tsis txhob muaj qhov txawv txav, txhob muaj qhov tsis zoo nkauj kiag na. Niag Vam Neeb ces tsa suab hlo quaj ho nyiav tsis tsawv tsis tsawv lawm na. Cov niag txiv ntxawm thiab cov me tub me nyuam tias, Txhob quaj li koj, txias txias siab li. Twb tsis tau pauj hauv paus hauv ntsis koj txawm sis nyiav cuag li ko lawm mas txhob ua li ko, tsis zoo mloog. Cov neeg ib cheeb tsam ntawd ces tuaj sib sab laj, hnov aub ces tom ntsoog zis rau ub rau no na. Los mus txog kiag rau tav tau ntshe thaj tsam li ntawm twb yog 2 moos rau 3 moos lawm ces ib txhia tsaug zog ces txawm puas ntaub rau ntawd lawv pw ib ob leeg rau ntawd. Ho lawv cov mus tsev no los txawm mus tsev tso, ib ntsis kaj ntug kiag xwb ces maj nroos tuaj mus nrhiav no na. Ces ua cas lawv nyuam qhuav pw ntsiag twb to ib lub teeb roj av taws rau ntawm qhov txos. Ua cas lawv nyuam qhuav pw ntsiag twb to xwb kaj vij voog ntawm lawv taub hau ntag lawm. Rov qab to rau hauv av xwb ua cas ncho pa niab lawv mam twb zoo kab kiag teeb saib, ua cas lub thaj Xwm Kab cia li ntxeev nphos ntxeev tiaj kus rau hauv av lawm lauj. Niag taub muas lom los mus rau cov niag xyab ub no ces nplawg pem ntiaj hauv xwb ntag. Ab, yuav ua cas mus txawv tag npaum no thiab. Vam Neeb, txawm muaj ntau tsav ntau yam qhov tsis zoo lawm los ua siab ntev os mog. Ua siab ntev, lub ntuj tsaus lawm thiab es tag kis na, tag kis peb mam li tuaj nrhiav koj. Es li cas los ua siab loj, yuav tsum mus rau qhov zoo xwb es txhob muaj qhov phem os mog Vam Neeb. Tab sis txhua leej txhua tus ces kom los rhiab kub los ntshai, lub ntuj pom kev txoog kiag xwb ces niam Vam Neeb Ua vwm vwm rau ub rau no kom cov me nyuam tsuag tsuag maj maj es yuav mus nrhiav nyob tsam ib ntsis lawv txiv tshaib tshaib plab kom nqa ib qho mov thiab no ces cov me nyuam lawv ua kiag ib qho mov thiab ces pom kev txooj xwb mas lawv twb mus rau tom teb lawm ntag na. Niam Vam Neeb los kuj mus thiab. Niam Vam Neeb ces tawm plaws ntawm qhov rooj mus xwb ces kuv txiv, thov kom zoo zoo li ub li no npau suav xwb txhob yog phem kuv txiv pog tias. Nws mas tus xav thov kom zoo tshaj plaws tab sis mas tus xub xub nyiav thiab. Lawv yeej tias txhob quaj quaj li koj, tsis zoo nkauj txiv yeej tsis ua li cas no los yeej quaj nyiav vwm vwm. Lawv mus txog ntua rau tom teb xwb ces los kiag ib vuag nas kuj tsis loj loj thiab tab sis mas los teb ib vuag nas kiag ua rau ntxaus av zom pes zaws ntag ne, nrov zuag rau ub rau no xwb ces lawv ces npliag nplaws tus dej nplooj kauv li cas los kuj muaj tag. Xyov yog puas yog Vam Neeb ua los xyov lub ntuj los nag ncaj tsis paub li. Tej hauv plawv teb, tej hauv paus ntoo tseem ncho pa lug lug, hluav taws tej qhov tseem cig cig tab sis los nag kiag rau ces kuj tuag tag nrho lawm ces niam Vam Neeb ces zaum rawv ntawm ntug teb ces nyiav xwb ntag. Khaws rawv hauv caug ces nyiav vwm loj vwm le taub hau ces qaij nroos ntawm ntug teb lawm tej ces mus nrhiav rau pem toj nram hav txiv. Hlob Vam, nyob twg? Peb tuaj nrhiav koj, koj nyob twg? Tus pem txiv, koj nyob twg? Yeej ntshai tshaj plaws yeej paub hais tias qhov tsis zoo yog qhov ntaus lawm tiam sis hu kom lub siab loj. Ho niam Vam Neeb ces zaum rawv ntawm ntug teb ces ntsia rau tim plawv teb ces khaws rawv hauv caug ces muab taw tiab los so kua ncauj kua ntswg si lawm ho qhuas kuv txiv tsis muaj kuv txiv sab ntug qam nrig xwb lauj. Lawv mus nrhiav ces yeej paub hais tias nws yuav tsum yog nyob raws tsis deb ntawm cov luag teb los puas hauv plawv teb me ntsis me ntsis tej kub hnyiab ntawd xwb no ces lawv mus nrhiav ib cheeb tsam ntawm cov luag teb thiab los rau hauv plawv teb cov uas kub hnyiab ntawd ces lawv mus txog pem luag teb ces yog tib tug luaj nkaus tus aub pem xwb tiag. Thaum kuj loj loj thiab lawv thaum tsis tau tuag na tab sis hluav taws muab kub tag ces cawv cawv ces luaj nkaus tus aub xwb. Kuj ho kub tsis tag thiab tab tom muab nws ua nws cawm nkoos ho sab plab ces kub tag nrho ces hnyuv yeej tawm tag tuaj li na. Thooj zoo nkaus li cov nas tsuag uas muab hlawv na, es quav paim no na. Ces hnyuv ces tawm tag tuaj rab niag riam ces nws ntog ces muab tais rau sab hauv lawm ces rab riam kuj cav tsis kub thiab. Lub hnab riam rov tawm rau nrad kuj kub me ntsis thiab cov niag nqaij ces tuag paj paub kua yig raws hauv tsis paub hais li plaj hnyuv ces tawm tag lub ntsej muag ces caws niv caws nom tib lub ntxi zaj ntxi zuav. Ua yus yeej tsis zoo nkauj ib qho hlo li lawm lauj. Ntshav tseem ntub ntsab ntub ntsuav yoov ces ya ntoog qeej rau xwb. Pom dheev xwb ces lawv tias nyob no lawm os cov kwv tij, nej txiv nyob qhov no nej txiv tsis zoo lawm os mog, los pem no los saib seb puas yog nej txiv os. Lawv los mus txog ntua xwb ces yog kiag lawv txiv lawm na, rab riam nrog sab hauv muab ntxeev kiag tib tug pob thooj daws rib rhej rib rhej xwb ces yog kiag lawv txiv, cov khaub ncaws ces kub los mus nplaum lub cev tag. Tib tug luaj nkaus li tus aub lawm xwb. Tsam no yuav zoo pov tseg kuj ho tsis zoo pov tseg thiab. Yuav muab coj los ua dab ua qhua los kuj yeej tsis zoo nkauj kiag li lawm thiab, tsis muab ua dab ua qhua los kuj ho tsis zoo me nyuam yaus los puas tsis zoo hais tias yuav pov tseg kiag ces yuav ua li cas lauj. Lawv hu kiag tias niam Vaj, pom Vam pem no lawm os, Vam tsis zoo lawm na mog, es tswj seb kom tus txhob quaj quaj no ces niam Vam nrov toog ntawd ces ncia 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 xwb ces lawv cia li tias mus tsev no los niam Vam kuj tseem peem nrees tuaj thiab. Tuaj txog ntua xwb ces niam Vam Neeb yeej hlub tus txiv kawg lawm mas phem thiab zoo los luag txij luag nkawm ces luag yeej hlub tshaj plaws, niam Vam Neeb ces ntog kiag rau ntawd ces plhws kiag. Me koj txiv, koj tsis ua zoo saib li ub li no ces muaj ob niag kwv quaj nyiav rau ub rau no thiab. Sib sab laj ces txawm li cas los kuj yog ib tug laus neeg lawm thiab ces coj mus rau tom vaj tom tsev tej me tub me nyuam los kuj coob thiab coj mus dab ua qhua. No ces lawv txawm cia li muab pam kauv xwb na, muab pam kauv kiag ces muab ntim kiag rau hauv pam ces kwv zoo nkaus li kwv tus aub los tsev. Los txog tsev os, muab coj los xyab rau ntawm tag, yeej tsis zoo xyab li, cia li muab khaub ncaws tsoo tsoo rau sab nraud ib txhia pua ib txhia npog. Lub ntsej muag ces tib thooj zoo nkaus li quav theem xwb, dub nciab npau roj txhiv yog sab saum no ces tawg paj paug, qia neeg qia ntsab qia ntsuav, nqaij ces tawg pleb nreem nyob rau sab hauv ces nqaij ces xiav xiab zoo nkaus cov niag nqaij yuav siab tsis siab yuav nyoos tsis nyoos txias kua ntsuab ntsuav ntawd ntag lauj. Ces txawm coj los pam tau ob hmos, hmo thib ob los nag loj loj tsis paub hais li, tuam tsam nag ces nag daj nag dub ces cua fiv lawm ces xob nthi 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 nthw nthw ces qhov tsev ces laim pes txias xwb ntag. Tej zaum kuj yuav tsis yog hais tias Vam Neeb ua yog tsis muaj hwj xyeej npaum li ntawd, tab sis mas ntshe yog ncaj rau lub ntuj qhib tshiab los ua cas li lauj. Hmo no ces los nag los kuj los nag loj loj ntxov thiab twb tav tau ntshe thaj tsam li ntawm 3 moos yuav mus rau 4 moos lawm na. Twb yuav kaj ntug los tab sis niam Vam Neeb tsaug tsaug zog ces niam Vam Neeb txawm mus pw rau hauv Vam Neeb thiab niam Vam Neeb nkawd lub txaj. Mas niam Vam Neeb tus nus tus poj niam uas yog niam dab laug thiab rau nws ib tug me nyuam lawv peb leeg ces txawm pw rau hauv lub txaj hauv os. Ces niam Vam Neeb txawm mus qhau cev ib pw cia ntshe twb tsis tau li ntawm 5 nas this los 10 nas this no na dab ntub nyuam qhuav looj hlias xwb. Xyov puas ua li cas tus tab txag cia li lov ntho tam sim ntawd ntag ntoo koj no xwb ces ua nws lawv peb me niam tub muam nyab muam phauj no vij vooj ntsaub ntsis los rau hauv av lauj. Qw ib zaj hauv tas nws yeej kaj vij vooj hauv xwb lawv tias ua cas. Lawv mus txog ntua rau hauv ces niam Vam Neeb los khwb rwg pes ntxim ho laub lug rau ib tog ces niam tab txag cia li lov li no na. Saib niam tab txag kuj sis li tias yog tseem qhuav tsawv yeej tshwm tshwm kab lawm thiab ntag tab sis kuj tsis tau txog qhov tias yuav lov tau thiab lawm. Ces ntshe yog Vam nyob nco koj, hnub no Vam hnub twb yuav mus lawm tiag tiag. Es koj tsis los nrog Hlob Vam nyob, koj tseem mus pw nrog Hlob Vam chim chim siab, Hlob Vam thiaj li txhob txwm los muab tab txag lov xwb os niam hlob. Es twb yuav kaj ntug lawm thiab ces ua siab ntev no mog, siab ntev rov qab los nrog Hlob nyob, Hlob nco nco koj, seb muaj lus dab tsi los hais rau Hlob os. Lub ntuj yuav kaj ces twb yuav tav tau lub caij es Hlob yuav mus hlob lawm na niam hlob. Es sawv los sawv los tsaug tsaug zog li cas los ua siab ntev ua mog, cas tsis muaj pes tsawg hnub, hnub no xwb ces twb yuav muab Hlob mus lawm ces kav tsij sawv los. Tsam no niam hlob los quaj nyiav niam hlob lub txaj lauj. Koj txiv, koj mus koj lawm es tsam no koj siab phem siab tsis zoo koj ua kuv txaj lov tag li no thiab. Leej twg ua txaj rau kuv pw os koj txiv os koj txiv. Cia nyiav niag txaj thiab mus nyiav yawg Vam Neeb. Cov niag neeg uas kub hnyiab li no lawm mas cas zoo nkaus li nqaij yeej lwj sai sai thiab. Tsuas yog qhov hais tias tej plab hnyuv paim tag paim txab paim txuas zoo nkaus tsis tshua muaj qhov no xwb tab sis cov neeg nqaij yeej nrog kua ho yeej qiam qiam neeg li lawm. Los mus rau hnub no kiag xwb ces lawv txawm muab Vam Neeb coj mus faus lawm. Cov txiag uas lawv kaw rau Vam Neeb no thaum lawv kaw mas yeej zoo zoo nkauj tab sis mas lawv kwv Vam Neeb lub cev qhuav mas cov txiag mas nyob rau tid, lub ntxa lawv yeej kwv ua ntej rau tid lawm os. Lawv kwv cov txiag thiab cov mus khawb ntxa ces lawv yeej mus khawb ua ke na ces cov txiag lawv kwv tso plhuav rau ib sab ntawd tsis deb ces lawv mus khawb lub ntxa tod. Mas thaum no mas Vam Neeb tseem rau tim tsev no. Ua cas ib ntsis thaum lawv khawb tau ntxa tag lawv mus muab cov txiv txiag yuav coj los mus pab pib thom rau. Ua cas muaj ib daim nyob rau saum toj no cia li lo kiag ib thooj ib qho niag ntshav liab ploog dav zoo nkaus li ib me nyuam do ib xib ncig lawm ntawd ntag lauj. Ua cas ntshav liab ploog no xwb pab leej twg ua riam rau tes los raug taw cas ho muaj ntshav lo qhov no. Nug tus tod los tus kuj tsis muaj, nug tus pem los tus kuj tsis muaj, ua cas ho lo ntshav liab ploog li no mas? Cov kaw ua lo pob, nws ua lam na, cov ntshav tseem tshiab tshiab ho yoov nyuam qhuav pib los ntsauv ntsauv xwb lauj. Lawv mam rhiab li rhiab ntshai li ntshai xwb, lawv muab Vam Neeb faus tag nrho, lawv los mus tsev os. Hmo thib ib kuj tsis luaj twg na, tab sis los mus rau hmo kiag thib ob ntag ces, hmo thib ob ces lawv tsis tshua zov hmo heev lawm, zov txog ntshe li ntawm 11 moos xwb lawv tsaug tsaug zog ces lawv pw lawm ntag lauj. Cov tij laug los mus rau cov txheej cov ze cov laus lawm xwb ne, lawv pw lawm tag thiab rau tim txaj qhua ntom nkaus. Lub niag teeb taws ib lub rau ntawm lub qhov txos, ib lub taws rau nram tag. Ua cas pw pw ib ntsis, niag hlob Vam Neeb no mas nws ho haus yeeb thooj thiab os. Mas txhua txhua thaum tsaus ntuj los sawv ntxov mas yeej los haus yeeb thooj rug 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 ntawm qhov cub ntawd. Thaum no lub qhov cub yeej ntshaus lawm tab sis ob lub teeb yeej tseem cig liab pluj plis. Ua cas lawv pw pw cia li hnov nqus lawm yeeb dhev ntawm qhov cub tuaj no, rug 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 ntawm qhov cub tuaj. Lawv mloog saib, ua cas zoo nkaus leej twg haus lawm yeeb los li cas, xa tom qhov cub kuj tsis muaj leej twg. Saib pem qhov twg tod kuj tsis muaj leej twg thiab. Niag no Vam Neeb pw hauv txaj nws kuj hnov thiab, rug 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 ntawm qab qhov cub tiag thiab nqus pas thib ob lawm na. Ces lawv sawv zom zaws los mus saib, cas txawv txawv li no, cov hluas sawv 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 sawv, sawv los peb nyob sib tua ua luag seb yog ua cas. Tsis pom dab tsi li thiab. Aub muaj ntsis tom nraum zoov thiab cua tuaj fiv lawm. Cov laus ces cia li hais tias, Vam, tsum na mog, peb paub hais tias yog koj lawm os, tshaib plab nqhis li cas no los peb mam li npaj rau koj. Yeej paub tias koj tshuav poj niam me nyuam, koj txhawj koj hlub koj tshua tej xeeb leej xeeb ntxwv, tab sis kawg tuag tsis sawv mus lawm tsis rov mog, es li cas los txhob los ua dog ua dig nawb. Ntsiag to lawv los mus nyob tsaug zog ua luaj thiab ncaws nruj nris. Lawv lub tsu mov mas yeej cub cia zoo pem txee pem lawv noj hmo hmo no tsis tau tag. Ua cas lawv tseem nyob nyob sib tag pem sib tag pem xwb, lub tsu mov cia li kib kloog ploog rau hauv av, cov niag mov nchuav dawb paug. dub ntawd ntag lauj. Ua cas cov niag ntxhais ces txav nrov voog rau sab tod sib txiv qe rau cov laus cov nraub qaum thiab xub ntiag. Cov laus twb ntshai npaum li cas los cov laus tau ntxias me nyuam yaus cov hluas zog tias, Tsis ua cas, miv los kov lub txee no los puas yog ntshe lawv txawb tsis zoo pob, mob nchuav tag lawm ne. Kav liam muab yawm pub npua xwb. Rov qab muab lub niag tsu coj mus txawb rau pem. Lub ncauj tsis hais los yeej paub tias yog vam neeb los mus phov lawm, tab sis tsis zoo hais nyob tsam ib ntsis sawv daws lub siab me. Ces los mus nyob tham pem piav dab neeg ncauj ntsa zaj ntag lawm, piav ub piav no piav ub piav no. Mas niag vam neeb no mas nws nyiam nyiam zov ko taus ko txuas thiab nyiam nyiam zov xyoob coj los fiab kawm na. Nyob kiag rau ntawm vam neeb lub uas maum kaum ntawd ces nyob rau nram hav nrad mas yeej muaj ib yav niag cav coj los teem rau ntawm cov niag av ntawd. Ces vam neeb yeej niaj hnub zov xyoob thiab txhij ko taus txhij xyoob ntawd na. Ua cas lawv tam tham hauv ntag lauj, cas hnov txhij txhij ko taus nrawb nrawb nrawb, kuj tsis nrov loj loj tab sis nrov ploj loog ploj loog ntawm kaum tsev ntawd tuaj. Lawv mloog ces yeej nrov nrov ntawd tuaj ces lawv mloog zog dab tsi no ces ntsiag to lawm tsis nrov li lawm lauj. Ib ntsis zog xwb ces hnov zov sev sev rau zoov ntag lauj. Hnov aub nyooj nyooj thiab yeej paub tias yog vam neeb kov nraud lawm ntag, tab sis mas tsis tau luag nti li, nyob twb ywj ua tus tsis hnov dab tsi li, tham pem tham tod tham nrad tham ub tham no xwb. Ces hmo thib ob no sawv daws ntshai ntshai, ces hmo thib peb lawv kuj rov qab tuaj nyob me ntsis me ntsis thiab, tab sis hmo thib peb thib plaub no kuj tsis ua li cas lawm. Los mus kiag rau hmo thib tsib ntag na, hmo thib tsib ntag ces lawv pw ntsiag twb to xwb ces vam neeb los rhawv lauj kaub tais diav, maj mam nrov nkeeb khleeb qhov, khloog qhov, hnov mus kev zoo nkaus li dawm cov cav taws thiab dawm cov tog nti ntloog kloog. Ces niag vam neeb los hais tias, Koj txiv, es yog tshaib plab yuav los noj los haus no los nrhiav noj nrhiav haus tsuag tsuag, txhob pov phov, txhob pov phov txaj txaj muag rau tej me nyuam li os mog. Ntsiag to ib ntsis rov qab kov tais diav kheeb kheeb, puas hnov los kov cov txee thiab mloog mas yeej hnov mus kov lub tshob tim thoob dej nkees kloog mas hnov dej nrov tsis tsawg na. Yuav kom nrov ua npaum nkaus li tib neeg ua mas tsis ua li ntawd, tab sis hnov sib nrhav hnov nrov kiag ib qho ntsej zog ib pliag zog, ces hnov mus kev ob peb ruam zoo nkaus li ntawm ntug cub ntsej zog ntawd. Thaum no mas cov me nyuam thiab niam vam neeb los pw twb ywm os, qhov cub teeb ces tua tag nrho txhua tsav txhua yam, lawv pw lawv tsis nti li. Yog lawv ib nyuag hais lus los puas ib nyuag cem zog no ces phov nrov zog ntag. Lawv cem tias cas tsis paub txaj muag li na no ces koj mloog ces yeej yuav luag cuag li neeg ua ntawd dom tej ntag. Tab sis yog tias koj nyob twj ywm es koj hais tias tshaib plab qhov twg los los nrhiav noj nrhiav haus noj tag no ces nyob twj ywm es thiaj li tsis txaj muag rau tej me tub me nyuam no ces ntsiag to tsheej hmo li lawm na. Thiab yog tias hmo twg tsaus ntuj es lawv nquag nquag hu lawv txiv los noj mov na, lawv muab kiag ib qho me nyuam mov tso rau ntawm tej los kuj xij, tso rau ntawm tej txee los puas kuj tej qhov cub tej qhov txos. Yog lawv ua li no no ces hmo no ntsiag to ib hmos tsis hnov dab tsi nrov li. Tab sis yog hmo twg lawv tsis nco qab ua li no ntag ces ib chim ces hnov xwb xwb li ntag na. Yeej hnov los mus ces dawm ub dawm no thiab qhov hnov hauv lawm yeeb ntawm qab qhov cub no du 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 ib zaj no ces ntsiag zog lawm. Ces lawv yuav tsum pw twb ywm xwb, tej me tub me nyuam lub ntuj tsaus kiag tav kiag lub caij pw xwb ces kav tsij txhib me nyuam pw ntag. Dhau qhov ntawd ces los hnov zob xyoob zob ko taus ntawm qhov rooj uas qab muam kaum ntawd kib keb kib keb kib keb. Ntsiag zog ib pliag rov qab kib keb kib keb kib keb. Nws kuj tsis nrov tas li tas li tab sis nrov ob peb teg xwb ces ntsiag zog lawm. Hnov zoo nkaus twm kiag ntoo nrawm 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 ib ob teg xwb ces ntsiag zog lawm. Nrooj ntawm lawv qhov rooj tom ntej zog muaj ib lub niag rooj vag thiab mas yeej hnov qhib lub rooj vag ntawd no, hnov qhib sib nrhav kheeb kheeb zoo nkaus li tej tug ntoo uas nws poob rau hauv, rub kiag niag ntoo zawg zawg klooj rov rau. Tiam sis qhov no mas kuj tsis tau txhua txhua hmo, nyob nyob xya yim kaum hmo twg ua ib lwm. Nyob muaj ib zaug thaum no lawv mus ua teb thaj niag teb uas lawv hlawv nrad ntag na, tab tom mus cog nplej zom pes zaws. Cia li niam Vam Neeb txog rau tom ntug teb ces nws nco nco Vam Neeb tej chaw uas nkawd zaum ua si na ces niam Vam Neeb txawm nyiam nyiam. Muab tsob niag ntoo ntxoov ntxoo rau ntawd ces niam Vam Neeb mus nyob hauv ces pheej nyiam ntawm xub ntiag ces hnab niag sev ib hnab niag nplej ntawd ces pheej nyiam vwm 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 vwm. Niam tub thiab nyab ces me nyuam tias, Niam, txhob quaj quaj, tshuav peb tej me tub me nyuam peb yeej hlub koj, txhob quaj quaj. Quaj quaj li koj ces txias txias siab, txhob quaj quaj. Nej tsis paub os, tsis yog nej ces nej yeej tsis paub li os, mas puas paub tias kuv nco nco nej txiv thaum nej txiv tuaj, wb niam luaj teb txog qhov no wb los zaum qhov no, es kuv saib koj txiv ntshauv, es kuv nco nco koj txiv os, koj txiv. Quaj quaj nco quaj ntsug sib lawv sib lawv tos nco xwb cas tsis kho paum rau ntawm niag pog caj dab, hnov txiaj ziaj sov so tib tug nplawv nplawv ntawm saib kiag ua yuj, niag nab luaj nkaus li ntiv tes xoo ntag lauj. Poob saud los khuam nkaus niag pog caj dab niag ko tw ces hlauv fiav sab tom no, niag taub hau ces hlauv ncuv rau sab tod, niag taub hau cia li xam nws nuv ces niag nab tab tom txav kiag saum niag pog caj dab. Ces niag pog xuas tes tib npab niag nab xwb ces niag nab ua yam daws nrov rhuaj rau hauv av ces niag nab cia li khiav nkhaus niv nkhaus no rau tom hav fab, ho niag pog tuam phov ntws rhiab ob plhawg los rau tom no quaj ib zaj nrov tshaj plaws. Sab tom, khiav los rau tom no ces niag me nyuam tsa taub hau zom zaws ntsia cas peb niam tsis nyiav nyiav cas peb niam cia li quaj suab tuaj nrees ho vij vooj los ntawm ne. Cov niag me nyuam sawv daws ntshai zom zaws thiab li xav tias nyob tsam ntsis lawv txiv tshwm plaws tau tom tej ntug teb tib tug qhov muag plhe lawm tod yuav ua cas lauj. Ces niag niam cia li nthe, sab tom dab tsi, luag nco luag tshua xwb luag quaj xwb ne ua rau luag poob plig tag li thiab. No tod mas txhob vam tias ntshe kuv nco nco koj kuv tshua tshua koj ntxiv li lawm os. Ces txij kiag ntawd los mus ces niam Vam Neeb suab quaj tu nrho li lawm ntawd, mus tom tej teb los tsis quaj li lawm, tsis kav los ua rau niam Vam Neeb mob kiag ib thawj ces lawv hu plig ua ib thaj neeb kho thiab lawm. Hais tias yog nws nco nco Vam Neeb es Vam Neeb los saib nws, Vam Neeb ces tuag ua dab lawm ces txia ua tej nab tej me qav los saib lawm xwb, ua tsis tau tus neeg los saib, ua tus nab los saib niam Vam Neeb thiab nco nco niam Vam Neeb kom niam Vam Neeb txhob quaj quaj es los saib li ntawd. Tab sis ua rau niam Vam Neeb plig poob tag nrho, pob tais ces tsheej laim dais xwb quav zis yuav luag poob ua ke. Ces niam Vam Neeb yog thaum twg yog niam Vam Neeb ua thaj teb no kiag thaum twg ces niam Vam Neeb mob ntag na. Ua kiag hnub ntawd los txog tsev ib chim xwb ces niam Vam Neeb tus npaws tas tus npaws thiab lauj. Ces cuaj neeb kaum tsawv los hais tias mus ua teb tod es leej txiv nco nco es leej txiv los plhws los ua li ub li no thiaj mob xwb. Ces cov me tub me nyuam mus ua teb kuj ntshiab tau kuj tsis muaj dab tsi thiab rau qhov lawv mus ces lawv nco ntsoov hu lawv txiv tias txiv, hnub no peb tuaj ua teb os, es koj pov hwm pov yawm peb na. Ces lawv ntim ib qho mov coj mus tso rau tej hauv paus ntoo hais tias peb tuaj xa ib qho mov qhov no es ib chim koj los noj es peb yuav rov qab mus tsev li no li. Ces nco ntsoov ua li no ces kuj tsis muaj dab tsi. Dhau ntawd los ces Vam Neeb kuj yeej tias los ua sib nrho sib nrhav thiab, tab sis los ua neeb xa Vam Neeb kom mus thawj thiab nrhiav dua ntaub noj ntawv haus li ub li no li ub li no ces kuj sis li tias ntsiag to lawm na, kuj ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tod. Tej me nyuam thiab los mus rau niam Vam Neeb los ua ua neeb xa nyiaj xa txiaj mus rau Vam Neeb thiab kom Vam Neeb ua ib siab mus thawj thiab li ub li no ces txhua tsav txhua yam kuj dhau mus tag kuj tsis muaj dab tsi lawm. Es zaj me dab neeg hais tias Vam Neeb kub hnyiab tuag ua dab txaus rhiaj txaus ntshai ces los mus xaus li no xwb. Tej zaum piav rau hauv no mas kuj yuav tsis luag twg, tab sis lub sij hawm thaum sawv daws ntsib ntawd mas yeej tsis kav ua txiv neej yawg kiag xwb los tais quav nrees ntag. Lam muab piav piav li no xwb los kuj thov txim ntawm cov me tub me nyuam thiab cov kwv cov tij cov neej cov tsav txhua leej txhua tus huv tib si nawb mog. Los mus rau thaum kawg kuv Kaus Loos kuj thov ua tsaug rau tus muaj tuaj thiab es kuv yeej paub hais tias dab neeg ces xyov puas mus pib fij pem tom yam twg ntxiv rau yam twg lawm los kuj zam txim rau kuv thiab ua tsaug rau nej cov mloog thiab kuj thov cov tswv cuab zam txim rau kuv thiab. Vam thiab cia siab tias ntuj kaj hnub no tag kis peb ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov ntuj pab teb pov rau peb cov Hmoob nyob rau pem roob. Lub sij hawm niaj hnub nim no tab tom luaj teb ntov ntoo hlawv teb rau ub rau no thov kom tsuas ntsib rau txoj kev zoo xwb, es txhob ntsib rau txoj kev plhom moj, txhob ntsib rau txoj kev ploj kev tuag mog. Ua tsaug.